Kan nunnak zawn a ruattu le dawtu Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. A voi hleikuanak CBC USA EC meeting zong CEBC Khrihfabu nih sunglawi tein an kan don i ka hin nu le pa Khrihfabu nan thlacamnak thawngin tlamtling tein kan thawh khawh caah Pathian min kan thangṭhat. A voi hleikuanak CBC USA EC meeting a kan dongtu Khrihfabu CEBC Khrihfabu nan dihlak cung zong kan i lawm tuk. Nan kan zohkhenh ning zong a ṭha tuk timi te kha ka hin nan van chim ta kan duh. A bikin voksa nan kan dakmi hrim kha a thaw tuk le kan i lawm tuk. A kan chawnpiaktu kan nu le hrim nan cung kan i lawm. Bawipa tu nih thluachuahnak an pe chin ko hna seh timi te kha tawi tein van chim ta kan van duh. Cun CBC USA a voi 29 ah EC meeting nan kan don lawng si loin atu bantuk a sunglawi tukmi Sunday hna zongah caan nan rak kan pekmi cung kan i lawm tuk i caan a kan petu Khrihfabu le kan pastor te hna le upa vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta kan duh i cun meeting chung a lamkip in a kan zohkhenhtu kan mino hna le CEBC nubu kan pale vialte nan cung zong kan i lawm tuk timi te kha tawi tein van chim ta ka van duh. Pumh hruaitu hi keimah ka min cu Moses Lian Peng ka si i tu Len Sing Chin Baptist Church ah pastor ṭuan cuahmah liomi ka si. Bible rel ka duhmi ka van rel ta la. Jeim a ngan pakhat a hme 22 a hme 25. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbiatling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah thluachuahnak a pek. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Biakinn kan rat hi kan thlarau rawl kan rak pek a si. Nihin Bawipa kan Bawipa thangṭhat rami vialte hna Pathian nih a thar in thluachuahnak an pe hna seh. Culawng salon thazaang tawi te van pek ta hna kan duh. Nifatin kan nunnak ah Bible rel thlacam biakinn rat hi kan thlarau rawl kan rak pek si. Nihin ni biakinn rat lamang mi hi na thlarau rawl na pek a si timi te kha ka hin van chim ta ka van duh. Rawl kan ei tik belte ah hin khim te ei mi le khim lo pi ei mi kan um ve. Cucu nangmah kucung bak khan a um i thawngṭha kan chimnak ah Pathian bia kan relnak ah hlathiang saknak ah hin nangmah nih duk ṭha tein na ei si ahcun pakhim tein na na ṭin ko la timi te kha ka hin van chim ta ka van duh. Cun donghnak bik van pe ka duhmi cu sizung hi a zawmi ca lawng ah hin kan rak ruah tawn a rak si lo. A dammi zong nih hin medical check up kan rak hau ve lengmang. Cucaah biakinn hi kan thlarau rawl peknak si i kan dam le dam lo rak a theihnak zong si i a zawmi chichin nih cun sizung biakinn bak he kan rak fuh i kan rak um peng ding si i ni nih thlarau ah ka dam ai ti ko mi hna zong nih thlarau ah kan rak i checknak ding kan dam le dam lo kan i hngalhnak ding a si timi te kha chim ka duh i biakinn hi zumtu kan caah nun tampi kan cawnnak hmun a si caah zumtu nang le kei caah a biapi tuk i nihin ni ah Bawipa thangṭhatnak a rami vialte nan thlarau rawl nan pek a si timi to te chim ka duh i Bawipa thangṭhat rami vialte nu le pa vialte Khrihfabu vialte a thar in Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan bulletin hi keimah nih tampi ka van chim ti lai lo i ai thlengmi umtu si cun herh kan van update ti lai i tam deuh cu ka hin PowerPoint kan kah ko caah khan caan ngeimi vialte nih nanmah le caan cio ah rak kai khawh rak zuam law timi te kha van chim ka van duh. Ti si cun kan za tein thla kan van cem hna la. Pa Pathian, na hmaika ah kan ra ṭhan cang. Zarkhat cung pumpak kan nunnak, kan chungkhar, Khrihfabu kan zoh tikah kanmah le zawn cio ah Bawipa na kan dawtmi kan hmuh tikah na min thiang kan thangṭhat. Kan thlarau zawn na ruah, kan chungkhar zawn na ruah, Khrihfabu zawn na ruah, pumpak kan nun zawn na ruah, vel na kan ngeihmi cungah na min thiang na thangṭhat. Tu caan zongah Bawipa kanmah le kan sining cio nangmah thangṭhat ah kan ra ṭhan cang. Bawipa a cheu catu ah hin lungretheihnak a khatmi ngaihchiatnak in lungdonghnak a khatmi minung tampi zong an um kho men. Cu vialte hna cu ka Pa a kan damter khotu taktak cu ka Pa na bia lawnglawng he a si. Cucaah na lathiang kan saknak ah siseh, Bawipa na music kan theihnak ah siseh, na thawngṭha kan theihnak ah siseh, Bawipa pumpak pakhat nih Bawipa kan nunnak cio ah damnak, thlarau ṭhawnnak, thazaang a dermi hna nih Bawipa thazaang ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga na thiang thlarau thianghlim in Bawipa hika hmun ma na kan umpi cang ti zong kan zumh caan min thiang na thangṭhat i pumpak pakhat thinlung cio ah ka Pa na thiang thlarau rian van ṭuan law nihin ni ah Bawipa nangmah tu nih kan umpi law pumpak pakhat cio hika kan rat tikah taklawng kir si loin chunglei ah Bawipa lawmhnak ṭhawnnak nun cio he a ṭin khomi kan si khawh nakhnga pumpak pakhat cio kan thlarau nunnak zong nangmah na kut chung kan i chan. Tuzaan kan thawk ṭhan cang la. Kan caan hmannak na kan umpi lai ti kan zumh caan na min thiang na thangṭhat. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Thihnak tho ṭhanmi na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Tucaan cu a dir komi vialte van dir hna usih law haka hin worship nih a van kan hruai lai i Pathian thangṭhatnak in caan kan van hmang hna lai. Tu an hmasa bik kan sak dingmi hla cu himnak lungpi ti sala kan lungtho te kan dihlak an sa ṭi hna usih mu. Ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. caah hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi na vel cu ka caah a za, na dawtnak ka caah a hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi na vel cu ka caah a za, na dawtnak ka caah a hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi na vel cu ka caah a za, na dawtnak ka caah a hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi na vel ka caah a za. Ka thup law na thlah nem tangah ka bawmh law na kut ṭhawng liannak nih rili a hung i ṭek tla hmanhseh, nang he ka zuang lai ti le cungah ka Pa ti lian cu Bawi siangpahrang ka Bawipa na na si ka hngalh. Dinhmun ka kawl, Khrih chung lawngah aa ṭhawnnak dai tein sung ko tuah. Rili a hung i tek tla hmanhseh, nang he ka zuang lai ti le cungah ka Pa ni lian cung Bawi siangpahrang ka Bawipa nang na si ka hngalh. Rili a hung i tek tla hmanhseh, nang he ka zuang lai ti le cungah ka Pa ti lian cung Bawi siangpahrang ka Bawipa nang na si ka hngalh, ka Bawipa nang na si ka hngalh. Amen. Thluachuahnak kan pek piak u sih, kan zaten kan ṭhu hna lai. Praise and worship cungah lunglawm tampi tampi kan ngei. Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Tuzing zong vel thawng in Bawipa nih caan ṭha kan pek i tu bantukin caan ṭha kan petu, damnak kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Si ahcun Midonnak kan kal lai i phua dot hnih kan kal lai. Khual rami CBC USA EC Youth EC meeting rami pawl kha tel rih loin hmun dangdang in a rak kan pumpi minum si ahcun zaangfahnak tein va kan dir piak ta u law tiah. Okay, ka aa hlawn pa si. Kia le zong ah kan nu le cheu an um. Tampi kan lawm. Kan lawm tuk. Hi nu hmai le zong rak kan pumpi lengmang u. Tiah sawm kan duh hna. Sia cu dot hnihnak CBC USA Mino Youth EC meeting a rami nizan tini ah khan meeting tlamtling tein hika hmun ah kan biakinn te an tuah kho. A rami vialte hika kan pastor te vialte telin nan dihlak zafa te van kan dir piak ta u law tonnak kan tuah ta lai. Kan i lawm tuk hringhran. CBC USA mino vialte Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Tuchun zong special hika caan hmang dingin kan pastor te hika zeimawzat cun mino hruaitu vialte Khrihfabu kip in nan dihlak cung kan lawm tuk timi kha hika hmun ah van nolh ṭhan kan duh i Bawipa tu nih hmang chin ko hna seh timi kha van chim kan duh ko. Si ahcun thawngthanhnak lei dang kan van kal hlan deuh ah tuchun hi kan senior pastor aa pum kho deuh lo. Tlawmpal te a van cei deuh ṭhan caah inn ah ka van din lai ti si. Thlacam piak a hau rih ko. Kan pastor pa hi recovery period hi a van sau pah i amah zong re thei ngaingai. Thla cam rih ko hna usih. Reverend Sarah Ngui Doi Fam a visa kong he pehtlai in pakhat nu pakhat a tlamtling thluahmah duning tluk cun a rang lo nain a ṭhat lei kan panh timi kha hika hmun ah van thanh kan duh i thla cam piak rih hau a tlamtling a tlamtling le kan panh ko timi te kha van chim kan duh. Pastor Van zong Norway an sawmmi a tlawnnak in atu thaizing kip tu hmaizarh khi Dallas lei ah a lan ding si Texas lei ah kan sia sai lo kha nupi ṭhi ding si. Cucaah a lamtluan a tluan khawhnak dingah thla campiak rih ko si timi te kha sawm kan duh ṭhan hna. Reverend Thawng Lian le hawi le Mission Department aiawh in Arkansas lei kan member pawl an tluan lio si. Minung pali an si. An lamtluan khawhnak dingah thla nan thlacamnak rak tenh cio u timi zong sawm kan in duh fawn hna. Nizan CCI volleyball tournament kan tuah i hika nu kanmah Khrihfabu in pahnihnak an kan lakpiak kan lawm tuk hringhran. Aa lawmmi kutbeng khawh si. An thiam ngaingai kan lawm tuk. Cun kan hnulei zarh ah kan tuah cangmi Pastor Appreciation Day timi kha kan hnulei zarh ah kan hmang i October thla ningpi hin Pastor Appreciation Month ti si i a thla ningpi in lawmhnak chimnak caan kha um rih ko timi zong kha van chim ṭhan kan duh i a leng zong ah bawm kan donhmi kha kan chiah rih ko. Kan pastor te hi Khrihfabu member kan dihlak caah hin 24/7 bakin ready in thla kan campiakmi a kan zohkhenhtu a kan dirkamhtu a si zungzal a kan dawt hringhran kan pastor pa kan pastor te hi a dawt zia thiam thiam chinchin ko hna usih timi zong kan sawm ṭhan kan duh ko hna. Cun nupi ṭhitnak kong he pehtlai in sia tunai ka van chim bantuk kan sia sai lo zong hmaizarh khi nupi ṭhitnak nupi ṭhi ding si state dang tu ah a si caah hika hmun zong ah member tampi sawm awk ah a laklawh deuh caah timi zong kha chungkhar lei nih siaherhnak te he van kan theihpiak law an ti i thla tu campiak hna usih timi zong kha van chim kan duh i a lawmh zong kan lawmhpi timi zong kha van chim kan duh fawn. Cun hika kan member ṭhiamṭhiam kan i bochanmi tlangval Hmun Ceu, Aa Ceu ti tampi nan theih lai. Hmaizarh hi kanmah Khrihfabu te ah hin nupi ṭhi ding si ve. Cu zong cu thlacamnak rak tenh cio u, lawmhnak rak lawmhpi cio timi zong kha sawm kan sawm kan in duh ko hna. Cun Khrihfabu member zong kha tampi in pheisa kan in pek khawh rih lomi zong kha chungkhar aiawh in kan in sawm dih hna timi zong kha hika hmun ah chungkhar aiawh in thanh chih kan va duh ko. Cun kan secretary zong nih a pum kho. Nai nizan tini nai zarhte kha khoi tu hi zarh hnih zarh thum hrawng si. Naute Pathian rosung fapa te van lian bik tuichun zong anih cu a van i pum kho i kan lawm. Naute zong a dam lio si. Anu zong a dam le panh ko. Thla campiak rih hna usih timi zong kha van chim kan duh. Kan lawmhpi hna. Tuchun pulpit pangpar dawh kan hlutu hi Pu Van Thang Kan remote hi thar thlen hau cang rua. Thawn har pah cang. Kha si ahcun pulpit pangpar dawh kan thutu hi Pu Van Thang le Pi Tha Chin ṭhitum camtuak lawmhnak an ka hrawmhmi si. Cu lawng si loin Pu Van Thang a chuah cam zong si fawn. Chungkhar hna caah thluachuah kan in halpiak hna. Bawipa tu nih damnak he lamhruai hna selaw thluachuah in chap sin ko hna seh timi zong kha chim kan van duh fawn. Nai zarh chungah high school ministry crusade tlamtling tein kan tuah kho i kan fale a kai khomi 110 hrawng an si. Kan i lawm hringhran. A kan hruaitu kan sia siamah te high school ministry nan dihlak cung tampi lunglawmhnak chim kan duh. A rak thlahtu nu le pa vialte zong nan cungah lawmhnak kan chim fawn. Kan fale vialte Bawipa nih lamhruai hna selaw thluachuah chap chin ko hna seh timi zong kha hika hmun ah chim kan van duh ko. Hika nizan i tunai kan van chimmi CBC USA Mino EC meeting tlamtling te kan tuah kho. A re theimi vialte hika inntek chung zong in kan nu le biatak tein nan kan ṭanpi, rawl ti rawl nan kan chuanpiak. Hika mino upa vialte, re theimi vialte, zaanghlei cawmi vialte nan dihlak cungah lunglawmnak kan kan van chim ṭhan. Bawipa tu nih in hmang chin ko hna seh. Cheu cheukhat peknak cu kan van langhter rih lai i hmaizarh zarhchin ni 25 ni khi kanmah Khrihfabu ṭhanghphawhnak program kan nei lai. Kan hun i zarh ah kan thanh cang, kan van nolh ṭhan. Hmaizarh zong kan nolh rih lai. Khunh lak herhmi vialte rak ka lak cio law hika hmun ah kan sawmmi kanmah Khrihfabu chungtel ṭhiamṭhiam simi kan evangelist simi Siapa te Reverend Enoch pa te si lai timi zong kha van nolh ṭhan kan duh ko. Hi lio hin program dangdang vialte Khrihfabu cawlcanghnak punghman kan neihmi pawl kha kan i din kan i din rih lai timi zong kha hika hmun ah van thanh chin kan duh ko. Cun tuzan lei main ministry pumhnak nazi paruk le cheu kan nei lai. Main ministry pumhnak hi a zarh thumnak lengmang kan nei. Khrihfabu kan liamh bantukin peng pumhnak, sang pumhnak hi kan nei pah tawn. A zarh thumnak te zaangfahnak te rak kan hrial piak u. Cu hlan zong kan thanh bal, kan van thanh pah lengmang lai. Hruaitu lila kha peng le khua ah khan hruaitu kan si ṭhiamṭhiam i khan nih khan tam tlawmpal te minung zong a van kan zuk tawn ngai tawn. Cucaah hi nu hmailei cu a zarh thumnak te hi cu rak kan thawn piak u law khua pumhnak deuh kha cu a zarh hnihnak maw zarh dangdang deuh khan rak kan tuah piak u timi zong kha zaangfah kan nawl kan in duh ko hna. Pale vialte pumhnak na kan telpiak khawh dingah kan in sawm fawn hna. Scholarship sokmi vialte hmaizarh khi pek caan si. Scholarship, CBC scholarship a tingcomi vialte pel lo tein hmaizarh khi sanctuary ah kan tuah lai. Pumh khawh an si lai. Nazi 2 le cheu ah kan tuah lai caah a tingcomi vialte pumpak hrimhrim in nan rak lak khawhnak ding biapi tein sawm kan in duh ko hna. Bupi calendar kong he pehtlai in kan thanh cang i nolh ṭhan kan van duh ko. Tu thla October thla dih hi a donghnak kuat caan si i ministry committee le board vialte hmai kum 2024 nan i timhmi program vialte nan calendar vialte kha calendar ah khan ṭial khumh hauh lai caah khan tu thla dih hlan hrimhrim ah EP silole secretary sinah na kan kuat piak lai timi kha nolh ṭhan kan van duh. Na kan kuat tikah khan tlamtling tein double check triple check rak tuah u law silo ahcun department dang he nan tinhmi nithla ai kalh sual nakhnga lo hmai kum le ah khan mah kum fatin te kan buaimi si cuzal ralrin kan in pek ṭhan hna. Tuzan le biapi tukmi lakhruak meeting Church Council kan in auh hna. Kan hnulei zarh ah a phung ning tein kan in sawm cang hna. Church Council member vialte pel lo tein nan tan khawhnak dingah kan in sawm hna. Tuzan le kan ceih ding hi kan thanh cang bantukin kan soccer field a kam bak i inn khi kan nai ah khan auction ah an zuar i kan vai cuh i an kan pek i mah cucu kan cawk kho la ma cawk kho lo timi kha tu Church Council nih khiah hau. Church Council lawnglawng nih khiahnak nawl neih caah hin a biapi tuk hringhran. Chungtel vialte pel lo tein kai khawh zuam hna usih. Coffee kan ding ṭi hna lai. Cun kan pumh hi a laklawh caah hin a pumh dih a pawṭam in um tawn. Church Council kaimi pawl caah ei din zong tlawmpal timhlamnak kan nei ko timi zong kha hika hmun ah siaherhmi nan um sual ah khate kha van chim chih kan duh. Si ahcun caan hmang ding rak kai chung ko u law a donghnak te ah ram ṭhatnak kan phak tikah ei le din aa ralring lomi caah khan cun zawtnak zong a chuahpi tawn i Japan ram ah khua hmete Okinawa timi khua hi minthangmi an um. Vawleicung pipi nih kan theih. A sul a ruang cu kum zakhat reng lo a nungmi minung tampi an chuahnak a si ruang a si. Le hika khua an hmanmi cu khi Japan ca te ka van ṭialmi khi van rel law khi hi a sullam cu kan ei din tikah khim tuk in ei lo ding ti kha si ko. Khim tuk in an ei lo ti si cuka khua mi pawl cu. Le a sullam cu kan or nih cun duh peng a dammi caah khan cun khim tein kan ei tawn i kan khim hnu zong ah khin kan or nih duh caah hin kan i hne tawn caan caan ah. Le cucaah cun khim tuk le lawpaw ei te hna hi kan ngandamnak caah ṭhat lo zia kha le Pathian nih nunnak pakhat a kan hrawmhmi damnak a kan hrawmhmi hi dam tein i zuam sih le kan tlangtar hi zumhtlak sal ṭha ti si le ti ngandamnak lei zong hi zumhtlak sal ṭha si ko si timi te kha hika chim ka van duhmi si. Cun atu lio i kan tuahsermi nih khan hi nu hmailei kum 20 i kan ngandamnak kha a lairel ti si i cucaah cun atu lio i kum 20 simi nih hi nu kum 20 ah kum 40 nan si lai, kum 50 simi nih kum 70 kan si lai. Cucaah atu lio i kan tuahsernak kha a biapi ngaingai timi te kha sehernak te he donghnak te ka van chim duhmi si. Tampi lunglawm rak ngei. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi te dir hna usih. Thank. Cathiang relṭinak in caan kan van peh hna lai. A dih tikah Bawipa thlacamnak in kan van peh te hna lai. Kan van rel dingmi cu lamkaltu ngan pasarih a hme pakhat in pariatnak tiang a si lai i a tlangpi cu Stephen bia chimmi ti si lai. Rel hna sih. Tlangbawi ngan nih Stephen cu a thawh i, "Hihi a si taktak maw?" tiah a hal. Stephen nih cun a leh i, "U le nau le pa le hna, ka bia hi ngai tuah u. Kan pu Abraham cu Haran khua i va um awkah a rak i thawh hlan, Mesopotamia ram i a rak um lioah khan sunparnak Pathian cu a sinah rak lang i, 'Na innchungkhar le na ram kha chuahtak hna law kan hmuhsak lanmi ram ah kal tuah,' tiah a rak ti. Cucaah Khaldia ram khan a chuak i Haran khua ah khan a um. Cun Abraham cu a pa a thih hnuah atu i nan umnak ram ah hin Pathian nih a rak ṭhawnter. Cu lioah cun hi ram hi a pelpawite hmanh Abraham cu a rak pe lo, pe khat taktak hmanh a rak pe lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih bia a kam i, "Hi ram hi nangmah kan pek lai i nangmah le na hnu i a rung um ding na tefa hna ta a si lai," tiah a ti. Cu biakamnak Pathian nih a rak pek lioah hin Abraham cu fa zeihmanh a ngei lo. Pathian nih a rak chimmi cu, "Na tefa cu miphun dang ram ah an um lai i khika ah sal an si lai i kum 400 chung hremnak an ing lai. Sihmanhsehlaw an rianhmi hna miphun cu bia ka ceih hna lai," ti hi a si i cun a hnuah cu ram cun an chuak lai i hi hmun ah hin an ka biak lai ti zongah Pathian nih cun a ti fawn. Cun Pathian nih Abraham cu cuarpar tannak phunglam kha biakamnak hmelchunhnak caah a pek i cucaah Abraham nih cun Isak kha a chuah hnu zarhkhat ah a cuarpar kha a tan. Isak nih Jakob kha a tan ve i Jakob nih kan pupa 12 hna kha a vun tan ve hna. Thlacamnak pe hna usih. Vancung khua i um kan Pa, min upatnak ko seh, pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Suahforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thawhlawm khawltu le pakhat hlasa ding kha hmai ah rak kan chuah piak law. Bible thiang ka rel ta lai. Chanrialnak pakhatnak a ngan 29 a hme pakuanak kha zawn ti kha. Cun mi cu an i lawm, lungtho tein an pek, lungṭeng nge lo tein thawhlawm cu Bawipa sinah tampi in an pek caah Siangpahrang David zong aa lawm ngaingai. Kan dihlak te Pathian sinah thlacam hna sih. Lei le van ah cungnung bik kan biakmi kan Pathian a hmasa bik na min thangṭhat um ko seh. Pa Pathian na thawh ṭhan ni atu zanlei suimilam ṭem ah Bawipa hika hmun ah Bawipa nangmah sinah lawmhnak bia chim ding le Bawipa nangmah thangṭhatnak pek ding le Bawipa na bia thiang ngai ding in hika hmun ah lam na kan hruai na cungah kan i lawm. Pa Pathian damnak na kan pekmi hi nangmah sunparnak caah hman thiamnak Bawipa kan pe law Bawipa ṭhawnnak kan pe zungzal ko. Pa Pathian CBCUSA Youth Bawipa, nangmah nih program tampi a ngeihmi chungah Bawipa, tluang tein lam a hruai ciahmah tu nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Bawipa, hi Bawipa ministry hin Bawipa na bia, na thawngṭha, na bianung kan theihter zungzal hram ko. Bawipa, atutan zongah Bawipa EC Youth meeting a voi 19nak tlamtling tein Bawipa nang nih chuak lak in lam na kan hruai caan na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Pa Pathian, CEBC Bawipa member dihlak nih Bawipa suingun chawva an in pek i Bawipa an caan in pek i Bawipa an biakinn an in pekmi nang nih theihpiak hna law thluachuahnak pe ko hna. Pa Pathian, nangmah dawtmi fa kan si laimi Bawipa na cungah kan i lawm. Pa Pathian, Bawipa nangmah nih CBCUSA mino dihlak Bawipa kan um hmun ah Bawipa damnak na kan pek i Bawipa ṭuan kawl khawhnak thazaang ṭhawnnak na kan pek. Bawipa culawng si loin Bawipa rian ṭhaṭha hna na kan pek. Bawipa inn le lo ṭhaṭha hna na kan pek. Fimnak a cawngmi sianginn ṭhaṭha hna Bawipa kan nau le kan fale na pek hna na cungah kan i lawm. Bawipa vialte lakah Bawipa nangmah thluachuah kan hmuhmi cungah lawmhnak bia kan chim. Pa Pathian, atu caan te zongah Bawipa maharsa hna caah siseh, Pa Pathian thawhlawm na hmaika te chim tlak lo te a tlawm te kan rak putmi hi Bawipa kan cohlang ko. CBCUSA mano dihlak, chungkhar dihlak Bawipa kan nunnak ong na kut chungah kan chanh. Hi bia vialte le Bawipa kan thawhlawm Bawipa na kut thiang chanh in lawmhnak he Jesuh min thla kan cam kan biam kan Pathian. Amen. Ka lei na ṭan caah timi si lai. Ka nunnak kan pek Bawipa nang ca nun ka duh siseh ka nun ka zoh i na ca zumtlak si a har a chambaumi ka nun hi mi tahnak ah aa tling lo. Bawipa nang tel loin cun ka nunnak tha a ba. Kan herh Bawipa, na kut ka chan law Lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tling lo sihmanhning tlingtertu Bawi na si. Ka lei na ṭan ca hnangamnak ka ngei. Ka kal lai Bawipa, na rian thiang lawng ṭuan ka duh. Siseh ka nun ka zoh i sungzatlaknak lawng a tang. A derthawmmi ka nun hi rawhnak hmun a phan ṭheo tawn. Bawipa nang tel loin cun ka thazaang a um lo. Kan herh Bawipa, na kut ka chan law Lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tling lo sihmanhning tlingtertu Bawi na si. Ka lei na ṭan ca hnangamnak ka ngei. Kan zulh. pekchan law Lianngan bik Bawipa na thiang thlarau in ka hruai Tlinglo sihmanhning tlingtertu Bawi na si Ka lei na ṭan ca hnangamnak ka ngei Ka lawm Bawipa na ka kaltak lo Lianngan bik Bawipa na ka umpi zungzal ko Misual bik sihmanhning ngaithiamtu Bawi na si Ka lei na ṭan ca hnangamnak ka ngei Ka lei na ṭan ca hnangamnak ka ngei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hmasabik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kanmah CBC USA mino lei in lawmhnak bia tawite vun chim ta kan duh ko. Ka zawn ah a hlei in kan lawmh khunmi cu inntek Khrihfabu CBC USA a kan dirkamhtu, dawtu, a lamkip in thazaang chuahtu Khrihfabu CEBC nan cung kan i lawm tuk hringhran. Kum hmasa deuh zong ah March thla zong BT nan kan don. Tutan zong ah mano nan kan don ti kan i lawm tuk hringhran. A hlei in kan pastor te hna, ka hin kan senior pastor zong mino hna bia ṭha kan ruah. Kan ngeih tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Cun ka hin kan executive pastor Sia Cawn Za Thleng zong mino hruaitu hna zong tampi bia kan ruah. A office ah nazi pahnih chung bak bia ruahnak ṭhaṭha kan cheuh tikah CBCUSA nan dawt i nan fale nan nau le mino hna zong nan kan dawtmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran te kha vun chim ta ka duh. Hlei in ka CBC mino hna zong nan cung kan i lawm tuk hringhran. Nan mui zong aa dawh, nan zia zong ṭha, nan rawl zong thaw. Tu he kan tlun ṭhan tikah pawngkai ding kan tam ngai. Nan kan dawt tuk caah kan i lawm tuk hringhran. Hlei in kan nu le zong rawl chuangtu kan nu le nan dihlak cung kan i lawm. Nan mui cu kan muh kan nan hmuh lo hna nain nan rawl chuannak in nan dawh ngai lai ti ca fiang. Nan rawl zong aa dawh, a thaw zong thaw. Nan cung kan i lawm tuk hringhran te kha ka zawn ah vun chim ta ka duh ko. Cun ka zawn ah alam state kip in rami Khrih ah kan ṭuanṭi CBC USA local churches i mino upa vialte hna ka zawn hi upatnak pek kan in pek hna. Lamhlapi in zan khuadoi motor rak mong min an um, vanlawng rak zuang min an um. Kan i lawm tuk hringhran. Nan i manh tuk ruang le caan nan ngeih tuk ruang si loin Pathian nan duhnak le zeitindah Khrihfabu kan ṭhanchoter lai i Efesa dal dinnak kan hmuh bantukin Khrih pum simi zeitindah kan ṭhanter lai timi ruah in pumpeknak in nan thazaang in nan ruahnak in nan rak rat tikah hin kan i lawm tuk hringhran te kha hika zawn ah hin vun chim ta ka hun duh rih ko. Ka rianṭuanṭi hawi CBC USA OC upa hna zong kha OC upa hna kha cung rak kai ding kan sawm hna. Ka ti hin kan dihlak in laksawng upatnak roca peknak te kan van ngei lai i kan dihlak in CBC USA OC upa vialte ka rak kai u law. CBCUSA ram chungah hin mino hi thong hra hrawng kan um lai tiah zumhnak kan ngei. Kan Bawipa nih a kan dawt taktak. Mino thong hra hrawng kan um i cucaah cun hika zong hmunhma in hin sawm kan duhmi hna cu nan Khrihfabu cio online rak zohmi nan si ah nan Khrihfabu cio ka CEBC cu ka chim ti lai lo. Thazaang rak pe hram u tiah forhfial kan duh ko hna. Budget zong tampi rak suai piak hna u, rak dirkam hna u, thla rak cam piak hna u, thazaang rak pe hram hna u tiah ka zawn hi hmunhma ka zawn hmunhma in forhfial kan duh hna. Ka zawn te hin CEBC Khrihfabu nan cung kan kan i lawmhnak te ka. Kan i lawmhnak roca te upatnak te pek kan in duh hna i cute cu ka hun rel lai i ka zawn ah kan pastor kan executive pastor Sia John kha ka cawn rak kai ding kan sawm. Hlasak thiam dawh mi na rel hna seh ka hei ti le. Kei ka van rel ko lai. CBCUSA Youth Department lunglawmhnak roca October na hlei thumi na hlei li 2023 ah tuahmi a voi hlei kuanak CBCUSA Youth Department EC meeting tlamtling tein a kan tawlreltu a kan zohkhenhtu Chin Evangelical Baptist Church Indianapolis Indiana cu Youth Department nih lunglawmhnak roca kan in pek hna. Cungnung bik kan Pathian nih a sunparnak ca in hmang ko hna seh law thluachuah an pe ko hna seh. Sile kan caan kan pe lai i tuchun i kan zohṭi dingmi hi sticky teams ti si. Caṭialtu pa hi Larry Osborne ti si. Mah hi mah hi a ṭialmi cauk leadership he aa pehtlaimi si. Mah cute cu tu ah kan zohṭi dingmi hong si lai. Kan hnulei zarh i kan chimmi kha nan i chinchiah lai tiah ka ruah. Kan hnulei zarh i kan cawnmi cu Donny Smith nih a ṭialmi cauk kha si i hruainak kong he si. Pakhatnak cu ka hmun ah pakhatnak cu pyramid leadership timi structure kong kan cawnpiak i hika pyramid nih a kan cawnpiakmi cu top down a si. Cunglei in bawi pawl nih uk i uk i hruai a si i hi pawl nih anmah le position kha biapi cio ah an chiah i an himnak ding kha an cawlcangh cio kan timi kha si. Le a tang cemtu ah hin mipi tu hi hika rianṭuantu le an hruaimi hna kha a tang ah hika tu in an chiah hna i mah hi a tangmi pawl tu hi khi an pu le ca an cunglei ummi hna caah rian an ṭuan ti kha kan hong langhtermi a tawinak si. A pahnihnak i opposite i a chimmi cu Peachtree leadership a si. Peachtree leadership ahcun CEO pawl le hruaitu pawl kha vawlei tangtu an um i anmah tu ka resource person ah an cang i an rianṭuanmi mipi tu kha thei a tlaimi a hnah a hringmi pawl an si. Mi nih an hmuhmi hna cu hi tu hi an hmuh hna i rianṭuantu kha a tang in ka hin hram a rak thla i a rak lami an si ti kha kan hnulei zarh kan cawn ciami kha nan philh sual lai. Cucaah nan philh lo ding ah ka duhmi cu methei kung le pyramid te khan mitthlam ah va suai u law kannih kan hruainak hi zei bantuk hruainak dah a si? Bible nih a kan cawnpiakmi cu hihi mah hi servanthood leadership ti zongah tlawmpal auh khawh a si. Hihi va hmang u ti kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si ti kha kan hnulei zarh kan cawnmi te kha tlawmpal te nan philh lonak ding ah va chim ta ka duh. Tuchun i kan zoh dingmi cu tunai i sticky team timi cauk caṭialtu pa nih a ṭialmi cauk pakhat khi ka van thimmi si. Mah hi caṭialtu pa hi Larry Osborne timi pa hi amah cu North Coast California Khrihfabu i amah cu cawnpiaktu teaching pastor zong a ṭuanmi si cuka hmun ah pastor ṭuanmi si. Amah pa hi hi pa hi pastor zong a si, thawngṭha chimtu zong a si, mentor zong a si, cukhawh cun author zong a si, caṭial thiam, phungchim thiam, cawnpiak thiam a si. Atu lio vawlei cungah hin minung tam taktak hruaitu pawl leadership kong a cawnpiaktu hna si i online zong training a pe cuahmah. Le mah hihi nan duh ahcun hi pa min hi va kal u law website nan hmu lai i online ah mah hi training a pekmi resource pawl hi tampi lak khawh a si ti kha van langhter ka duh. Atu ka cawnpiakmi hna hi tu kan cawnpiakmi hna hi Khrihfabu nih kan van chim lengmangmi rak zoh te u law tiah kan ti lengmangmi hna cauk ah khan rak zoh te u law tampi nan rak hmuh te ko lai ti kha tawinak tein van langhter ta ka duh. Pakhatnak ah hika cauk chungah kan cawnpiakmi ahcun amah hi Khrihfabu tampi training zong a petu si. Khrihfabu kong vialte le mipi hruainak kong vialte a zoh lengmang tikah a biapi ngai tiah a ruahmi hika hmun ah a kan cawnpiakmi chungah pakhatnak cu team cohesion ti si. Chim duhmi cu cak nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si kan ti si ahcun i hruainak kan timi ah hin ee ti team spirit a mibu i rianṭuan ti kha a pakhatnak a si ti kha mibu i rianṭuan thiam mibu team spirit ka ti lai maw a bu thlarau a bu i rianṭuan thiam kha a biapi ti. Zeiruang kan ti si ahcun nangmah pumpak zeitluk hmanh in ca va thiam law va fit law va za hmanh law nangmah pakhat nih hin bu na thleng kho lo ti. Nangmah pakhat te lawng nih hin chungkhur khar pa bik a fit tuk zongah pa pakhat lawng nih chungkhur khar pi a thleng lem lo ti. Nu pakhat te lawng zong nih a thleng lem lo ti. Khua i thlennak zongah khin khua i kan thimi chairman nih khin a thleng thlu kho lo ti. Khrihfabu zong kha a fit tukmi senior pastor pakhat lawng zong a thleng kho la lo ti. Church chairman a fit tuk zongah a thleng kho hlei la lo ti. Minung pakhat lawng nih mibu thlen khawh phung a si lo, thlen khawh zong a si lo ti. Cucaah ṭhithruainak leadership kan timi paohpaoh zeitluk pumpak na fit le na thiam le na hngalh le na zat ko zongah a bu rianṭuannak kha tha na pek lo i a bu i rianṭuan na thiam lo i hawi he rianṭuan ṭi na thiam lo a si zeihmanh na si hlei lai lo ti. Na va au sawsawh la na va khuang sawsawh la na sa ko la a dih ko la ti. Cucaah cun rianṭuannak a biapimi cu a bu rianṭuan ṭi thiam a si. Nubu kan hruai tikah, mino kan hruai tikah, Khrihfabu pi kan hruai tikah, mipi kan i hruai hna tikah, a dangdang kan i ṭhit tikah a bu i rianṭuan thiam kha a pakhatnak a si. Khuai hi zo law te hi khuai tizu khuai thlar vialte hi khuai pakhat lawng nih a ṭuanmi si lo. Khuai pakhat cio nih anmah le rian cio kha kingsong an rak um i tirawl kawl an um i tizu kawl an um i a phunphun anmah le a bu an zuang ṭi i an tuah ṭi tikah khuai tizu a chuah khawhnak hi a bu rianṭuannak ruang a si ti. A biapi ngai. Mah hi an application tampi chim ding um. Tahchunhnak tampi a langhtermi um. Bawlung chuih te hna zong tahchunhnak a langhter. Bawlung chuih zong ah zeitluk hmanh in minthang mi bawlung chuih thiam atu vawlei cung in minthang kan timi hna pawl zong khi anmah pakhat lawng in teinak an chuahpi mi si lo. Team si. Bawlung ah teinak taktak i bawlung chuih tikah teinak taktak a chuahpitu team spirit si peng an ti. A bu i pakhat le pakhat ṭha te i team spirit a team rianṭuannak a ṭhawn poah teinak a chuak. Zeitluk hmanh in hmaikal pa a thiam taktakmi pa va chih hmanh sehlaw bek pa le kawlbawh pa le a rianṭuantu pawl bawlung a chantu pawl pakhat hmanh a ṭhim i anmah carei cio an chuih si ahcun teinak chuah khawh a si lo ti si. Miphun dothlennak zong ah cu si. Tahchunhnak ah tulio kan ram dirhmun in ka chim sian application ah chim ka duhmi cu kan ram ah tu ah donak kha chitamo kan tuah cuahmah lio a si. CDF nih kanmah duh paoh kal si, CNF nih CNF nih kanmah duh paoh kal cio a si, PDF nih kanmah duh paoh kal cio a si lo. Zeitik hmanh ah teinak kan chuak kho lai lo. Mipi kanmah duh paoh kal si le kan ti kho lai lo. Cucaah cun government kan timi cozah kan timi zongah i hruainak kan timi zongah mipi le hruaitu le ti bantuk in a phunphun in hmun khat i rian kan ṭuanṭi lawngah hruainak timi hi a bu rianṭuannak a ṭhawng khomi a si. Cucaah nihin kan dirhmun ah hin zei bantuk organization kan i hruai hmanh ah a bu rianṭuanṭi thiam, a bu i ṭanṭi thiam, i dennak tampi lai, sihmanhsehlaw a bu in cawlcangṭi thiam hi a muru a si ti kha hi nih hin introduce a kan cawnpiak mi si. Khrihfabu zongah cucu si. Pumpak pakhat fit le fit lo nak nakin a biapi deuhmi cu a bu in kan ṭangṭi maw, kan ṭhawngṭi maw, kar kan hlangṭi maw, team spirit kan nei maw ti hi a biapi a si ee ti. Pahnihnak ah the unity factor tiah a ti. Mah hi ah hin minung ah hin zumhnak kong ah Khrihfabu ah zumhnak kong ah hin kan zumhnak a dang mim la. Sihmanhsehlaw kan zumhnak ah biapi te i kan chiahmi kan zumhnak ah kan dirhmun ah kan zumhnak ah core belief an ti le kan zumhnak ah zeidah a biapi zeidah a tinek ti hi thleidan thiam ngai ngai a herh. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in kan philosophical zongah philosophy kan khuaruahnak ah kan khuaruahnak ah kan method ah kan methodology ah Khrihfabu kan hruainak ah kan i hruai ning kan cawlcangh ning kan khuaruahnak kan zumhnak ti bantuk i dannak um tung la i khah lonak um tung la hmuh thi hmuh thi hmuh ning aa dang cio lai sihmanhsehlaw biapi mi cu Cu vialte kan i dennak chungin kan i khahnak zeidah a si, zeidah rian kan ṭuan ti ti hi a biapi. Kan i dennak ah si loin kan i khahnak kha hman thiam i rian ṭuan ti kha a muru bak ah a kan chiahpiakmi a si. Cu tikah rian kan ṭuan tikah kan cawl kan cang tikah a biapimi cu caan tawi ca lawng khuaruah ding si lo a ti. Tahchunhnak ah soccer team hi tahchunhnak a langhter a cawnpiakmi chungah soccer team tahchunhnak lam mi voikhat cu e bawlung ah California kan chuih i ti bawlung chuihmi team pakhat an minthang ngai an si ti A voikhatnak an chuih ah an nipi pan an hnek tuk hna i an khup zong kiak lakin accident tong lak tiang celh lo tiang bawlung an chuih ti. Sihmanhsehlaw a tang rihmi voi sarih chuih dingmi ah khan an chuih kho ti lo le an sung ti. Cucaah Khrihfabu ṭhithruainak ah i ṭhithruainak kan ti poah thil pakhat ka tha tho ai patin ka duh ai patin thideng i hnek i celh lo tiang he chet maw cawl cang i neh hnu i tlik khawh ti lonak cha cun huamsam te i din lo te kal peng kha ṭha deuh ti. Headset maw tu kum ah tangka cu zat bak kan chuah la ti thideng i phaisa i kholh thideng i cawl cang ṭung i a kum vui i lungdonghnak cha cun huamsam tete tu i thaw lengmang i din lo i kar hlang peng kha cawl peng kha ṭha deuh ti. Cucaah rianṭuannak ah voi tampi cu tong te hnek in kan hnek kum khat chungah thit deng in cawl ka voi ah ban auh lak in kan cawl cang tawn le a kum vui ah kan huam ti lo kan tha dong kha bantuk kha a ṭha lo te. Cucaah huamsam te i dinhnak cha cun tluknak kha cun huamsam te tli peng in long term ca kha ruah ding a si ti kha kan cawnpiak mi a si. Pathumnak ah leadership alignment a ti. Khrihfabu si ah bu hruainak a biapimi cu zeidah vision a si ti si, mission a si, core value a si ti, plumb line tiah kawi ma ti si hi. Chingti Khrihfabu zongah Khrihfabu pi siseh, board hruaitu vialte, board le ministry vialte si hna seh, pastor si hna seh, staff si hna seh, ministry le committee vialte hi a ti. Kan dihlak in Khrihfabu i vision zeidah si, a mission zeidah si, core value zeidah si, methodology strategy pawl hi zeidah a si timi khi a biapi tuk a ti. Khrihfabu in nan luh le cangka nanmah duhmi idea, nanmah duhmi vision, nanmah duhmi paoh ṭuannak a si lo. Mibu CEBC Khrihfabu ah hruaitu pastor kan si le cangkan hruaitu kan si le cangkan kan lungchuak paoh duh paoh ṭuan ding a si lo. Kan ṭuan dingmi cu Jesuh Khrih nih Khrihfabu zeicah dah dirh, zeidah a rian a si, zeidah biapi ah a chiah. Mah cu ningtin kan hruai hna maw, hika ning kan hruai hna maw ti kha chingti bantukin hi nan i check peng zungzal awk a si lai ti. Cuti nan i check lawnglawng ah kan pial maw pial lo timi kawl ah kan tli maw kan ngawi sual maw kan sawn sual maw ti kha nan theih peng lai i hihi zeitik paoh ah nan i check peng ding nan meeting ah kum chiar te kum dongh tik i general meeting nan tuah zongah chat council nan tuah zongah idea cu nan tuah zongah zeidang nak nak in hi ning hin kan kal maw hi hin kan kal maw cha sakul nih mah duh paoh rak tuah School nih duh paoh tuah, mino nih duh paoh rak tuah, mission nih mah lungchuak paoh rak tuah, nubu nih mah lungchuak paoh tuah, Khrihfa pa nih mah lungchuak paoh tuah, pastor te nih mah ruah ning paoh mah lungchuak paoh tuah si loin Khrihfabu timi hi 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 zeidah a si timi kawl tu in hika hmun i rak kal i hi hin i tah zungzal ding a si ti kha mah hi nih hin a kan cawnpiak. Khrihfabu ṭhan maw biapi deuh, Khrihfabu dam ti kha biahalnak tuah. Khrihfabu ṭhan kan duh cio. Sinain a timi cu Khrihfabu ṭhennak nakin a dam a ngan a dammi Khrihfabu si hi Pathian nih a duh deuh a ti. Cucaah nan Khrihfabu a ṭhan ruangah hin i lawmh tuk ding a si lo a ti. Nan Khrihfabu a dam tu ah hin nan i lawmh awk a si a ti. Ṭha tuk ka ti. Cucaah Khrihfabu a dammi Khrihfabu ser hi i ti mu law cuticu Khrihfabu caah a ṭha ti kha hi nih hin a kan cawnpiakmi pakhat a si. Rannak tein khi a tawinak tein ka chim thluahmah lai i cun a panganak ah hi zawn ah hin zei ruangah dah khuakhang lai reltu board pawl tahchunhnak i kan bu ka chim si ahcun EC nu bu department kan chim si ahcun nu bu EC Khrihfa upa ka chim si Khrihfa hruaitu Khrihfa upa 24 EC mino EC ti bantuk khuakhang lai reltu board pawl rianṭuantu pawl hna hi an i palh tawnmi thil le an tlamtlin tawn lomi thil panga a ṭial. Panga cu pakhatnak bik cu meeting tuahnak hmun an i palh a ti. Kan i theih lo kar te hin kan i theih lo kar tein kan thinlung um pengmi cu meeting kan ti ti poah suit he necktie he catlap he report he catlap pei can can i print i kha ṭhutden le cabuai cung i ṭhut i chairman le secretary a hmai i to i a hnu lei i ṭhut i holh lo te um i chairman nih kha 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 zeitin koi na rian ṭuan ning van chim tuah ti phun i business meeting bantuk i report i pek le kha bantuk rumro kan kal ti Khrihfabu he kan kal tikah meeting kan tuah tikah zei si khattalei mi pa nih an van hal paoh le amah kha defend ai tuah ve cang ka fel ko ka tuah ve ko nan theih lo do rian tam tuk ka tuah nan kan theih piak lo dakaw cucu dakaw si tiah amah ṭhatnak kha ai chim ve khati nan kal peng le business meeting bantuk ah kal ti a chung taktak an i pehtlaihnak kha a tha der te cunak kha cun leng hna to u leng hna in leng hna coffee din pa hna in thu la meeting tuah pa u la report theng lo zong in kha pakhat le pakhat kan rian ṭuannak zeidah a lawh ti ah zalong tein feedback zong ai pe ngam mi bia ai ruah ngam mi bantuk hmang u te. Kei hna cu inn deuh ah meeting ka tuahpi hna ti. A biapi taktak timi lawnglawng hi Khrihfabu le biakinn ah ka tuahpi hna i a dang paoh cu zalong tein formal tein maw lungthin thiang tein pakhat le pakhat feedback ai pe ngam tiang in khati meeting tuahnak kha ka tuahpi hna i ti. Minung tampi nih business idea kan i lak le kan meeting tuah bak ah khin hro a kual tuk la ṭih a nung cang le bia zong khi chim ngam ding phun khin um ti lo feedback zong i pek ngam ding phun um ti lo le kha kha kan i tawnnak a si Khrihfabu an a si lem lo a ti. Pahnihnak ah timi cu meeting ah hin ti zeidah si kan ti sian relationship ignores kan tuah ti. Meeting pakhat agenda um le tei rumro kan duh. Keimah nih kan chuahpimi agenda ong seh ti rumro kan duh i kut thlir le vei rumro kan duh i meeting tei rumro kha kan duh tikah bia fak fak kan i ti. Kan pawngkam minu pi hna kha headset lama kan van i ngiar pah, kan van i ṭhua pah, kan van i kheuh pah, kan van i thai pah, kan van i cheih ti. Pastor te hna nih voi tampi headset lama kan mipi hna zong kan kheuh pah hna, kan van thai pah hna le mipi zong nih pastor te cu si tiah donghnak ah an van kenh le cucaah cun pastor te hna nih khan donghnak ah pastor duhduhnak hna bia kha kiak tawn te. Cu bantuk upa zong kha si tawn te. Sihmanhsehlaw kan theih lomi cu te biakhiahnak cu a tei a donghnak a teinak a phi cu a chuak nain te na kheuhmi pawl vialte nih khan nangmah he rian ṭuan na huam ti lo te. Na tonghthammi vialte na hei suk mi vialte nih khan nangmah pa kha an in zum ti lo. Na hnuzul an huam ti lo, na bia ngaih huam ti lo, nangmah rian ṭuan huam ti lo ti. Cucaah teinak meeting ahcun na tei nain ti na sunghmi cu nangmah he rian ṭuan ti dingah ahohmanh nih an huam ti lo ti. Cu ruangah pei board vialte he a tlak lengmang a sungh lengmang cu ti. A biapi deuhmi cu kha biakhiahnak nak a biapi deuhmi cu a ngan a dammi kan member pawl kan hruaimi hna he pehtlaihnak a dam maw ti kha kan bia he pehtlaihnak a dam maw pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a dam maw ti kha lungthin ai khah lo hmanh ah a dih le cangka ai kup i duhtawk i bia ai ruah kho rian a ṭuanṭi khomi pehtlaihnak kha pei kan herh cu ti kha hi pa nih a langhtermi a si. Cun a van chimmi cu caan caan ahcun ti e A caan caan ahcun ti meeting tuah hin kan tlolh tuk ti. Meeting kan tuah tlawm pakhatnak. A pahnihnak kan tuahmi hni chung kha zong kan tlolh tuk ti. Meeting tlawm hi kan uar tawn ti a ṭha a ti. Sihmanhsehlaw nan theih dingmi cu ti meeting hi a ṭhat venak cu ti pakhat le pakhat i hawikomhnak i pehtlaihnak ah a ṭha tuk ti. Cucaah nan meeting ah khin agenda lawng te si loin i hawikomhnak hnga tampi va ngei u ti. Thlarau le i hawikomhnak, thla camṭinak, Bible relṭinak, pakhat le pakhat i theihnak, i neihniamnak kha tampi in va tuah u ti. Pakhat le pakhat nan i neihniam tik i pakhat le pakhat nan i pehtlaihnak a ṭhawn tikah pei ti nan rianṭuannak zong cu a ṭhawn lai cu e ti. Khakkate kha biapi te i a chimmi pakhat a si. Culawng cu van chim ṭhan ka duhmi cu Board pawl rianṭuantu ah hin minung tam paoh a ṭha nan ruah ti a si lo ti. Minung tam tuk khi a ṭha lem lo ti. Minung tampi kan um la le meeting ruahnak kan chuah cio la le committee hna kha minung 70 te hna minung 200 hruai ding te hna minung 70 te hna upa kan simi biakhiaktu kan simi te hna a ṭha lem lo ti. Board rianṭuannak ahcun minung tam tuk nih hin thil hi thil ṭha a chuahpi lem lo ti. Cucaah board te hna i tampi ser hi ṭhatnak nak hmanh in rianṭuannak ah a laklawh chin a ti pakhat. Cun pahnihnak ah rianṭuantu i thlen le lak kha si. Rianṭuantu i thlen le lak hi ruahnak thar a chuak lai ti nan ruah le a lo ngai ti a si lo ti. Rianṭuantu i thlen le lakmi thil nih hin rianṭuannak ah hin thil ṭha a chuahpi ve bantuk tawn in ti thil ṭhalo tampi a chuahpi ṭhiamṭhiam ti. Cucaah rian thlarau minung i a khatmi hna Pathian mi hmanmi hna cu kum 20 upa an ṭuan zong a poi lo te. Sihmanhsehlaw chim duhmi cu i thlen tuk hi thil ṭha a chuak thlu lem lo ee ti kha han kan cawnpiakmi a si. Le kha vial kha sehlaw a tangah tampi chim ding um rih nain voi hmai hmaizarh ah kan peh ṭhan te lai cu vial sehlaw tampi lunglawmhnak kan ngei. Na no lio caan ah hin an sertu kha va philh hlah. Kan nunnak cu chikhat caan te lawng a si ko. Maw hawi dawt kum le caan hna nih nifate an liam chin lengmang. Na tar hnu ah maw Bawipa rian cu ka ṭuan te lai tiah na ti. Say no kan si lio caan ah Bawipa ca ṭuan u, pumpek in rian ṭuan u sih. Bawipa caah. Na nunnak hi atu ah lak va si ko sehlaw maw hawi dawt Bawipa hmai ah zei na chim te lai. I ruat hmanh ngaihchih len zongah zeihmanh na ṭhahnem ti lai lo. Kut putal loin Bawi Jesuh cu na tong ngam te ko lai maw? Say no kan si lio caan ah Bawipa ca ṭuan u, pumpek in rian ṭuan u sih. Bawipa caah. Na no lio caan hi Bawipa ca cun a sung khun. Cucaah hi caan ṭha hi liamter sawhsawh hlah. Say no hna caan sau na no lai lo atu hi caan ṭha si. Bawipa ca tiin kan nunnak le kan caan cu pe cang u sih. Say no kan si lio caan ah Bawipa ca ṭuan u, pumpek in rian ṭuan u sih. Bawipa caah. Na nunnak hi atu ah la va si ko sehlaw maw hawi dawt Bawipa hmai ah zei na chim te lai. I ruat hmanh ngaihchih len zongah zeihmanh a ṭhahnem ti lai lo. Kut putal loin Bawi Jesuh cu na tong ngam te ko lai maw? Say no kan si lio caan ah Bawipa ca ṭuan u, pumpek in rian ṭuan u sih. Say no kan si lio caan ah Bawipa ca ṭuan u, pumpek in rian ṭuan u sih. Bawipa caah. Bawipa caah. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Thlacamnak thla van sa ding kan sawm hna. Piano, piano tum tu kha. Kan i thlacamnak kan ngeihpiak Bawipa nangmah na ngamnak cu kan i kan. Sunparnak lianngannak khatmi kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat ko seh. Bawipa, atu lio vawleicung thil sining thawngpang kan zoh tikah Bawipa, a mui tuk hringhran. Muihnak in a khat i, ṭahnak in a khat i, ngaihchiatnak in a khat i, hrawhnak in a khat i, dohnak in a khat. Cucu Bawipa nangmah nih khuaruahhar in na dawtnak cu na langhter zungzal caah na min thangṭhat si ko seh. Na lianngannak cu na langhter zungzal caah na min thangṭhat si ko seh. Tu bantukin Bawipa na thawh ṭhan zing hna zongah Bawipa ka zawn ah nangmah thangṭhat dingin Bawipa lam na kan hruai ṭhan i zaka chung kan ṭuan kawlnak ah kan um kan lennak ah Bawipa na kan umpi. Na biakinn thiang ah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin damnak na kan pek i hawikom rual he tonnak caan ṭha na kan pek i hi vialte hi Bawipa nangmah dawtnak le vel thawng lawng tein a si. Na min thangṭhat si ko seh. Bawipa hika zawn Bawipa CBCUSA dirhkamhtu Bawipa CEBC Khrihfabu caah thla kan campiak hna. Bawipa hi bantukin mino hna kan dawtnak ah Bawipa nangmah nih thlua chuah ko hna sawh. Bawipa pastor te zong Bawipa an hmurka leidang an ruahnak nangmah nih hmang law Khrihfabu lamkip lamkip i a ṭhanchotertu Bawipa nangmah nih hmang ko hna sawh. Bawipa Khrihfa upa si hna seh, hruaitu upa vialte EC si hna seh, mino upa si hna seh, Bawipa Sunday School siasiamah si hna seh, board le ministry hruaitu vialte an ca thla kan cempiak hna. Nangmah nih khuakhan lairel thiamnak pe hna law, nangmah ṭihzah bu tein Bawipa, nangmah pum a simi hi Khrihfabu a lamkip in a ṭhansotertu Bawipa, na pekmi lila cia na an pahrang ka hmang law na sunparnak caah hmang hram ko sawh ti an ca thla kan campiak hna. Chungtel vialte hna zong Bawipa an ca thla kan campiak hna. Bawipa innchungkhar ah Bawipa nangmah nih nu le va aa dawmi Bawipa nangmah nih siter hram hna law Bawipa nangmah nih thluachuah na pekmi hna an si i Bawipa nangmah nih na dirhmi innchungkhar an sinak ah a thar in fianter ṭhan hna law fanu fapa hna zong Bawipa nangmah nih thlua na chuahmi hna an sinak kha nangmah ro sung bik an sinak zong kha nu le pa sinah Bawipa na thiang thlarau in fimchim ṭhan ko hna sawh ti an cah thla kan cempiak hna. Bawipa an rianṭuan kawlnak an nu le pa hna lamhruai hram ko hna sawh, umpi hram ko hna sawh. Company an ṭuannak umpi hram ko hna sawh. Bawipa company an ṭuannak hi an tlaunak si loin nangmah lila tu he bia na ruahnak an i hawikomhnak sinah ca zong thla kan campiak hna. Bawipa Sunday school ngakchia vialte, siang a kaimi vialte, Bawipa college kaimi vialte, high school kaimi vialte an ca thla kan campiak hna. An siang kainak vialte hi Bawipa nangmah nin theihnak a sinak ca ding a thla kan cam ko. Bawipa atu America dirhmun kan zoh tikah Bawipa nangmah bia ningsang loin cawnpiaknak a tam. Bawipa cozah pi zong hi Bawipa kan zoh tikah lungre a thei. Cucaah cun Bawipa kan naule hna nih an theihmi, kan fale hna nih an hmuhmi, an tonmi thil vialte hi Bawipa nangmah nih thil ṭhalo an theih tikah Bawipa an hna rak cheter ko sawh, an mit rak coter ko sawh. Nangmah hmuhnak lei tu ah an mit rak auter law, nangmah bia theihnak lei le nangmah duhnak lei tu an hna hi rak theihter ko hna sawh ti an ca thla kan campiak hna. Bawipa mano vialte hna zong ca thla kan campiak hna. Bawipa mino an si lio caan hi Bawipa an pahrang na pekmi lila cia hna hmang in Khrihfabu lamkip ṭhantertu an sinak ca ding zongah an ca thla kan campiak ko hna. Bawipa CBC mino vialte hna Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Hi Khrihfabu chungtel vialte hna zong Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Mino vialte hna hi Bawipa nangmah nih Bawipa an pahrang hi hmang law Khrihfabu ca lawng si loin Bawipa tu mission an ṭuannak vialte hmunhma zong nangmah nih Bawipa hi mino vialte hna zong hmang ko hna sawh tiah an ca thla kan campiak hna. Bawipa Mizoram lei rian ṭuannak, Laitlang lei rian ṭuannak, a lamkip rian ṭuannak ah Bawipa nangmah nih hi Khrihfabu thlua chuah law lamhruai ko hna sawh tiah an ca thla kan campiak hna. Hi building facility an ngeihmi vialte ca zong thla kan cam. Tutan nih Bawipa CC meeting, Church Council meeting an ngeih lai dingmi ca zong thla kan campiak hna. Bawipa nangmah nih meeting hruaitu si hna seh, khuakhang laireltu fimchim hna law, nangmah ṭihzah bu tein le nangmah nawl ngai tein Bawipa meeting an tuah i Bawipa nangmah nih cu mi an meeting tuahnak cu thluan a chuahnak lai lai ding zong Bawipa caah thla kan campiak ko hna. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hi Khrihfabu hi nangmah nih dirhmi a si na sunparnak ah hmang chin lengmang ko sawh. Tlangtar an tar bantukin zum zumtlak sal ṭha tiah tlangtar an tar bantukin Bawipa chungtel member vialte hna zong Bawipa an innchungkhar cio ah an rianṭuannak ah an um kalnak cio ah zumhtlak nangmah sal ṭha an sinak ca ding an ca thla kan campiak hna i atu zong Bawipa kanmah CBCUSA mino vialte hna zong Bawipa thlua kan chuah ṭhan law Bawipa kan director in hruaitu upa vialte local churches in mino pastor vialte zong thla kan campiak hna i local churches i Bawipa mino hruaitu upa vialte hna zong thla kan campiak hna i Bawipa hi ka hmunhma in thluachuahnak kan pek hna. Nangmah nih fim chim ko hna sawh. Khuakhan lairel thiamnak pe hna law Bawipa nangmah nih umpi ko hna sawh ti an ca thla kan campiak hna. Tutan in Bawipa kan EC meeting zong tlamtling tein Bawipa nangmah nih na kan tuahter khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa mino upa vialte hna zong tu an tlung ṭhan lai, a tlung cumah mi hna zong an um. Bawipa hi pum di tlung lai dingmi hna zong an um. Bawipa nangmah nih kan rat lei na kan kilven bantukin kan tlun lei zong Bawipa nangmah nih kan kilveng ko sawh. Tuchun caan in na salpa nih thawngṭha phuan lai ding zong Bawipa a ca thla kan campiak ko. A hmurka leidang nangmah nih hmang law Bawipa tuni chun rami vialte mipi vialte online rak zohmi vialte kan caah Bawipa thlaici ṭha a si i vawlei ṭha a tlami a hnah tampi a tlai i a thei tampi a tlai i Bawipa cutin Bawipa va le Bawipa zu hna nih an tlenhmi Bawipa a sinak tiang Bawipa hi na salpa a thawngṭha bia chim Bawipa nangmah nih hmang ko sawh tiah a ca thla kan campiak ko. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hi bantukin Bawipa atu lio vawlei hi mui hmanh selaw zungzal hmunmi Pathian nangmah na um, nangmah kan in bochan. Na kan dawt caah kan i lawm. Na vel cungah kan i lawm. Na fa Jesuh mi lawng thla kan cam pa Pathian. Sile tucaan cu thawngṭha chimnak in caan kan hun peh lai i tutan ah lunglawmhnak tawite van chim ta kan duh ve. Tutan hi a voi 19nak CBC Youth e Youth Department i EC rianṭuantu vialte hna a voi 19nak meeting an tuah a si. Minung 114 hi a phan khomi an si. Cacawn ning an i zan Pathian thangṭhat ṭinak in caan kan hmang ṭi hna. Niruk ni chun i tlak meeting kan nei ṭi hna. Zahan zan zong kamun ah Pathian thangṭhat ṭinak kan ngei ṭi hna. Kan hawile te cheukhat cu lamhla hna an si caah zahan zan pumh dih ah cheukhat khi an tlung hna i zingka ti bantuk hna an tlung hna i sihmanhsehlaw minung tampi nan tang kho i tu bantuk i kan Khrihfabu he hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat ṭi ding in caan ṭha caan sunglawi nan pekmi cungah kan i lawm tuk. A tlung ciami nan si ah hika i tang rih nan si ah nan dihlak cungah kan i lawm. A tlung dingmi vialte hna zong Bawipa nih nan lamthluan ah lam in hruai hna seh. Dam le lawm tein Khrihfabu le chungkhur khar sin cio nan phak khawh nakhnga thlaza kan in campiak ve hna. Ka nan um chungah a ṭha bik in kan in zohkhenh hna. I sihmanhsehlaw chanbaunak um kho men, chanbaunak um zong si le a ruah zia tu i thiam hna si law ti zong kha van chim ta kan duh ve mi a si. Kanmah Khrihfabu zong kan i lawm. Hi ka hmun thengmang te caan nan van hman ṭi le kan i hmuh khawh ṭi mi hna le meeting nan tuah mi te zong hi kan diriam, kan lung ai lawm tuk ti zong kha van chim ta kan duh mi si. CBC USA ramchung mino thonghra reng lo a ṭhi hruaitu hna, lam a hruaitu hna nan si. Thla kan in campiak hna. Pathian tu nih ṭhawnnak in pe hna seh law kan mino hna Bawipa sin a phakpitu hruaitu ṭha pumpak cio in hmang ko hna seh ti zong chim kan duh. Thawngṭha kan chimtu ding hi Pastor David Cung Cin Thawng a si. DCBC Khrihfabu Texas i pastor a ṭuan liomi a si. Amah hi atu lio ah CBC USA Youth Department i atu i director a kan hruaitu kan director a si ti te zong kha van chim ta ka duh. Cu vial cu a kong kan chim khawh tawk siseh, a thawngṭha chimnak deuh tun caan tam deuh lak kan duh lai caah kan i lawm tinak ding caah le amah sawmnak ding caah kan zapi kut benghnak ah sawm hna sih. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sunglawi tukmi amah ni thiang ni ah hika ah pulpit thiang a kan pek i caan a kan petu CEBC Khrihfabu zumtu nulepa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha hmasa bik ah van chim ṭhan ka ka van duhmi cu si. Lunglawmhnak bia cu kan president nih a chim dih cang ko caah ka nolh ṭhan ti lai lo i ka nolh ṭhan si ahcun amah chimmi ka zei rel lo ah ka lo sual lai. Le cucaah cun kan nih youth department hi pakhat le pakhat kan rianṭuannak ah pakhat le pakhat kan i kianh thiam i kan i bawmh thiam i kan i upat thiam kha a biapi ngai ti zong kha kan kal ning a si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hika nan Khrihfabu hi voi tampi ka phan cang i kei cu nan dihlak in cun kan thei kho ve hna lo i a ka thei lomi zong hi tampi an um lai, minung sining si caah. Hi nan biakinn nan rak sak cuahmah lio ti ah hin kanmah mino hika hin gospel kan rak in tlawng hna i cu lio te zong cu hika hi nan pulpit nan biakinn hika nan life center bin nan rak sak cuahmah lio ah hin nan pastor te nih an rak kan hmuhsak pi i ka hin thla an rak kan campi la. Cu lio te zong ah cun Bible ca na kan ṭial piak si ahcun kan lawm ko lai an ti, marker an rak kan pek i hika nan vam pulpit hnu lei ti ah hin Bible cacang ka rak ṭialmi zong a um rih ko ti kha hika zong kan van chim ka duh i Jeremiah 29 caang 11nak kha cu lio zong ka rak ṭialmi si i keimah zong kai lunghmuih ngaingai i nihin ni caan zong ah hika hi nan biakinn ah nan pulpit thiang ah Pathian rianṭuannak ah a tling lo bikmi, a tlak lo bikmi Bawipa nih caan ṭha a ka pek ca zongah hin kan biakmi ka Pathian cung zongah lunglawmhnak bia ka chim ti zong kha a min ka thangṭhat ti kha hmasa bik ah van chim ṭhan le van langhter ta ka van duhmi kha si. Tukum zong CBC USA Youth Department rian kan ṭuannak hnga ding caah Bawipa nih thla kan cam, kan hal i lam a kan hruai. Amah nih khuaruahhar in thluachuah a kan pek ti kha atu thong 20 le thong hnih le kum 22 in 23 chungah thluachuah rel cawk loin Bawipa nih a kan peknak zong kha tukum kan hruainak chungah kan hmuh khawh i atu a ra lai dingmi kum khat chung zongah nizan ah hikan chun tlak meeting kan tuah hna i kan ceihkhanmi zong a tam. Sihmanhsehlaw hmailei caah Bawipa nih CBCUSA ram chung a ummi mino tampi hi kanmah ca lawngah a nung dingmi si loin amah sunparnak kha ding caah a thawngṭha aupi dingah rianṭuan ding a tam tukmi chungah hin Bawipa nih lam a kan hmuhsaknak kha nizan kan meeting zongah mino upa rami vialte hna zong mithmai kan zoh tik le lungthin ruahnak kan zoh tikah hruaitu lei zong kan hmuhmi kha Bawipa rianṭuannak hi kan mino hna thinlung chungah a um hrimhrim ko ti kha kan hmuh ti zong kha hika hin EC a rami mino upa vialte cung zongah khan lunglawmhnak bia van chim ṭhan ka duhmi si. Ka biahmai ṭhi sau sual lai caah mah vial kha van si selaw hika in CBCUSA nih kan in bochan taktak mi hna hika hin CEBC Khrihfabu zong tawiten van chim ta ka duhmi cu Youth Department rian kan ṭuannak ah mino kan si bantukin mino cu ai thleng lengmang mi kan si. Cu lawng si loin mino cu thazaang pek kha a hau lengmang mi zong kan si rih. Caan caan ah kan thazaang a ṭhawng ngai, asinain caan caan ah kan thazaang a der ngai tawn. Makha mino kan sining kha a si lengmang mi kan si caah hi Khrihfabu zong nih hmailei ah rian kan ṭuannak ah thla rak kan campiak u law thazaang rak kan pe zungzal ko ti kha nanmah zong hi kan in bochan mi hna Khrihfabu nan si ti zong kha hika hin van chim ṭhan le van sawm kan duhmi hna cu si. Cuti si ahcun tuzan li ah hin biahmai ṭhi kha cu tampi ka chim ti lai lo i zeicahtiah ti si ahcun nihin ni hi Pathian ni thiang si bantukin hika pum ah a rami vialte hna nih minung bia ngei a rami nan si lo ti kha fiang tein ka hngalhmi si. Le cucaah cun minung bia tam tuk kan chim si ahcun a pakpalawng nan kir lai. Zeihmanh nan lawipi lai lo. Cucaah cun Pathian bia thlarau rawl ei ah rami lawng te kan si hna caah Pathian bia tu in hika hin kan i hrawm colh ko hna lai ti kha hika in van chim ta ka duhmi si i Pathian bia in kan luh hlan ah thla ka van cam ta lai i Pathian sinah bawmh hal hna usih. Hallelujah zungzal nungmi kan biakmi kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa hika nangmah nih na pekmi hna biakinn Bawipa nangmah thangṭhat ah hmunhma kan sakmi hmunhma in hi ni caan zongah upatnak sang bik Bawipa nangmah kan in pek ṭhan. Sunparnak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Bawipa nihin ni ah nangmah an zumtu na fale vialte hna hika hmunhma kan rat tikah Bawipa nangmah nih na kan pek dingmi bia Bawipa kan thlarau nih a herhmi tirawl Bawipa ei dingin na hmaika kan ra ṭhan cang. Bawipa tlak lo bikmi na salpa Bawipa hika kai tim ve cang i Bawipa nangmah tu chimtu phuangtu rak si ṭhan law Bawipa keimah minung sinak hngalhnak thiamnak cu Bawipa nangmah nih pulpit cung kan kai hlan in Bawipa na lak cang caah kai lawm. Bawipa nangmah na kan pekmi fimnak tu kha hika chungah hin Bawipa a chim kan thiam lo zongah nangmah nih a ngaitu vialte thinlung chungah na bia chungin kan hmuh khawh i na bia chungin Bawipa thlarau thazaang fimnak kan hmuh khawh nak ding caah bawmtu thlarau nangmah nih rak kan thlahpiak ṭhan rih ko tiin kan nunnak kan caan kan sining vialte na kut thiang kan chanh. Na fapa Jesuh min pakhat lawng bochan buin lunglawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Si ahcun cathiang ai kan mi nan um si ahcun tuzing ah i ruah ṭi hna usih law ti ka duhmi cu phungthluk bia dal thumnak cang nganak in ka rak thok te lai i kan zoh ṭi hna lai i cang hlei nganak tiang cun ka van lak te lai i cang 21 nak in cang 22 nak tiang kha tuzing ah hin Pathian bia zoh ṭi hna usih law cawng ṭi hna tiah si law tiah sawm kan duhmi hna cu si. Nihin ni ah hin kan vawlei kan zoh tikah fimnak, biatak timi hi a sullam a tlau ngaingai cang ti hi fiang tein kan hngalh khawhmi cu a si. Sihmanhsehlaw minung tampi nih cu a tlau cangmi cu kan hngal lo. Cucaah cun hngalh lo hi theih lonak in a fak deuh ti kha tuzan lei zongah van chim ka duh i kan pawngkam kan zoh tikah a hleice in khamh ai fiangmi hna, Pathian nih Khrih thisen in a kawh auh cangmi hna, luat dingah auh cangmi sawmmi fialmi hna, zumtu hna nih caan tampi ahcun kan pawngkam vawlei sin i kan zoh lengmang ve tikah Bawipa nih a kan chimhmi, Bawipa nih a kan fialmi bia hi a sullam kan thlau tuk cang tiah ka ruah. Tuzan li zongah hin thawngṭha ka chimnak he kei hi Pathian rianṭuannak zong cu a sau rih lo e naite ah a ṭuanmi ka si. Hika zawn ah hin kai hi voi tampi ahcun biakam thar he thawngṭha ka chim tawn. Tutan hi Bawipa nih phungthluk bia ka chim bal bak lomi Bible caah tuzan lei a ka pek cahan keimah zong kai lawm taktak. I ka thlacamnak tu cu keimah nih cun hika hi phungthluk bia ka rel tikah kai lung si kho tuk. Bawipa nih a kan chimhmi hi ka rel tikah hin ṭhawnnak thazaang tampi a ka pek. Cu lawng si lo nun tam tuk a ka chimhmi si kan kei cu thazaang ka la ngai. Sinain hika hin nulepa hna nih nan la kho ve sual lai lo ti hi ka phang ngaingai. Sihmanhsehlaw Bawipa a bia tu nih lam rak kan hmuh sakter selaw keimah bia si lo Pathian bia kan zoh ṭi hna lai i cucaah cun ka hin chim ka duhmi cu Bawipa ṭih hi nihin ni caan ah hin zumtu kan nunnak hrimhrim ah hin a tlawm chin lengmang cang ti hi fiang tein chim ka duhmi cu si. Le hika hin tuchan ah hin social media chan si i thil hi a rang tuk cang. Thil a rang tuk cang caah kan hngalhmi, kan hmuhmi, kan theihmi hi a tam tuk nikhat chungah hin tam tuk kan zoh manh, tam tuk kan rel manh, tam tuk kan hmu manh, tam tuk kan theih manh. Le cucaah cun khatalei ah cun caan tampi ah nihin ni caan ah hin Pathian a zum lomi, khamh ai fiang lomi cu chia rih ko hna usih law, khamh ai fiang cia cangmi, Pathian nih a thisen in a tlenhmi, Pathian nih ka fa tiah a kawh aumi hna, amah a muisam lang ding in hi vawlei ah a dang tein thimmi hna Khrihfa mi hna nih hin kan rian tam tuk kan tlolhmi cu a Pathian bia luh ṭhan kha a si lengmang. Nikhat ah hin caan tampi ah hin na hmanmi nazi team chungah hin nikhat hi cu kan i har deuh men lai chim tikah hin mu nikhat ka ti ahcun hi ni ah hin Pathian hmai ah hin kan ningzak tuk sual lai ka ti. Zarhkhat chungah hin Pathian bia in nang teh caan zeitluk dah na lak ve ti kha tuzan le ah hin van sawm ṭhan van kawh ṭhan hna kan duh hna. Pathian bia rel loin Pathian bia zoh loin kan nun kan kal hi zeitluk in dah ṭihnun ti kha hika hin Bible caang chung zong kan van rel hna lai i Pathian bia zoh in Pathian bia lam hmuhsaknak in nun hi zeitluk in dah a ṭhat ti zong kha tuzan tuzing ah hin hika hin Pathian bia chungah kan zoh ṭi ding hna a si ti kha van chim ṭhan ka duhmi cu si. Na cucaah cun van zoh tuah hna u si law nihin ni caan ah hin phungthluk bia hi Solomon siangpahrang nih a ṭialmi si. A dihlak cun si lo nain nihin ni ah kai thimmi Bible cang tiang hi Solomon siangpahrang nih a ṭialmi si i Solomon siangpahrang cu kan theih cia dih bantukin minung a nung balmi vialte lakah a fim bikmi tiah Bible ca zong nih a ṭialmi si i kan hmuh tawnmi cu si. A hlaphuahmi a tam tuk rel cawk si lo. Hika han a ṭialmi fimnak a ṭialmi hna hi minung fimnak minung tampi nih anmah chan cu chim lo nihin ni ah minung kan fim tuk cang timi chan zongah hin tluk khawh ding a si lomi hi tam tuk a ṭialmi si. Vawlei cungah minung vialte lakah a rum bik ti zongah an chim lengmang i a phunphun an tah lengmang kan hngalh ciami si tiah ka chim ti lai lo. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin Solomon hi mi vanchia taktak si tiah kei cu ka ruah. Zeiruangah dah ti si ahcun Pathian nih a pekmi fimnak hi anih nih cun minung fimnak lei in cu amah minthannak caah cun tampi a hman khawh. Asinain Solomon nih a hman khawh lomi tu cu Pathian nih a pekmi fimnak kha amah Pathian sunpar lianngannak caah a hmang kho lo. Cucaah cun Solomon a fale chan ah Israel ram zong hi tampi ai ṭhek dih ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Le cucaah cun Solomon zong nih hin hi fimnak phungthluk bia hi amah lila nih a rak ṭial ve ko nain amah lila zong nih a hngalh lomi he a rak nun khawh lomi hi a tam tuk ti kha hika hin chim ka duhmi kha si. Le cucaah cun tuchan lei hin van zoh tuah hna usih law cang nga nak ka van zoh lai i nihin ni han Pathian nih a kan pekmi fimnak nunnak hi khamhnak a fiang ciami hna Pathian a fale a kawh auhmi hna kan nunnak hrimhrim ah hin nihin ni ah kan herh tuk. Caan tampi ahcun atu US ah hin Laimi kan sining ka zoh lengmang ve tikah Pathian a ṭha tuk Pathian vel hi Laimi a kan dawt ning le a vel a ngan khawh ning hi chim awk ṭha lo khi si. Laimi kan nun ning kan zoh tikah liamciami kum hra, kum 20, kum 30 kan zoh tikah zeitluk in dah dawt awk kan tlak lo ti hi chim hau loin kan fian dihmi si. Ram thumnak kan kalnak ah, ram hnihnak kan kalnak ah zeitluk in dah zumh awk tlak kan si lo kan hngalh cia dihmi si ka chim ti ka chim ti lai lo. Nihin ni zongah he ram buai ram le dothlennak le miphun caah kan buai rian kan ṭuan kan ti zongah hin Laimi tluk in ai rem lomi le rian ṭuan ṭi kho lomi hi kan um hnga maw ti hi kanmah le kanmah he kan hngalh dihmi si ko caah mu maka a fiangmi cu si. Le cun chim ka duhmi cu kan bau rua tiah ka ruahmi cu khamhnak kan i fian tiang lawng si loin Bawipa nih a kan pekmi fimnak hi Laimi ah hin kan bau bik ko rua tiah nihin ah ka ruahmi cu si. Cathiang van zoh hna usih law cu fimnak cu hika hin Cathiang nih a kan chimh dingah canganak ah pakhatnak timi cu Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rin hlah ti. Hika in van char ta ka duhmi cu Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan ti. Na lungchung a cheu vang in a ti lo, a dihlak bak in i bochan law tiah Bawipa hikan cu fimnak pakhatnak ah kan chimmi cu si. Khattelei kan chim si ahcun cu fim si. Hika hin bochan timi hi trust tiah mirang holh cun kan lak khawh i cu trust chungah cun Bawipa i bochan hi nihin ni ah zumtu hna kan nunnak ah hin a tlawm chin lengmang ko cang rua tiah hin a ruatmi zong nan um ve lai tiah ka ruah. Trust timi hi tuchan le bang ahhin cun zeiruang dah kan nunnak a tlawm lengmang ti si ahcun a sullam hrim hi dawh kan fiang kho ti lo cu. Nai ah youth conference ah kan tuahmi kan tlangtar cu biatak nih luatnak an pek hna lai ti kha a si. Cu chungah cun fakpi in kan aupi mi cu zeidah ti si ahcun nihin ni chan vawlei ah hin zumtu hna nih kan ralrin tuk cang dingmi cu a dik ti lomi cawnpiaknak a tam tuk cang. A dik ti lomi cawnpiaknak lawng si loin a dik ti lomi biatak he ai kalhmi, ai ralkahmi ruahnak a tam tuk cang. Opinions, mind a tam tuk cang. Biakam thar, biakam thar i ṭha te kan zoh si ahcun cheuthum cheukhat khi cu bantuk cawnpiaknak cu i ralring u tinak lawng te si. Galati, Efesa kan rel si ahcun maw Rom, Korin cakuat, Peter cakuat, James cakuat, zoh dih hna usih Johan cakuat vialte Hebrew zong zoh hna usih law cawnpiaknak a ding lomi, a hmaan lomi cawnpiaknak ruahnak hi i ralring u ti khi a um dihmi si. Cu tluk in ralrin dingah Bawipa nih Pathian bia hin a kan pek ko nain nihin ni ah zumtu hna nih kan i ralrin lo ning hi ka khuaruah bak har. Nan khuaruah har cio ve hnga dek maw? Na cucaah cun hika hin chim ka duhmi cu Pathian biatak in kan kawl ti lo tikah kan tlau tuk cang ning kha chim ka duhnak a si. Trust timi Pathian bochan timi zong hi kan ka cun kan chim ko nain kan hngal ti rua lo tiah ka ruah ko. Minung tampi nih kan hngal ti lo. Kham ai fiang ciami hna lila nih hin kan hngal ti lo. Cucaah cun ka hin Bawipa na kan fialmi cu na lungthin dihlak in Bawipa cu i bochan tinak si. Zei bantuk thil na ton zongah Bawipa kha a dih umnak na lungthin tiang a ton oi cikcek in khan nai bochan lai ti kha hika in cathiang nih a kan fialmi cu si. Tahchunhnak van la ta ning law trust timi hi bochannak timi ah hin nihin ni ah hin i zumhnak timi trust ah hin pakhat te nun lam a kan hruaitu dingah thazaang la hna usih ti ka duhmi cu bochan minung pakhat khat thil pakhat khat cozah pakhat khat maw mibu pakhat khat kan i bochan si ahcun mirang holh kai hlan ta lai lai holh in ka ruat lengmang i ka ruat kho lo risk timi khi um lengmang ve. Risk um loin bochannak taktak a um kho lo. Cucaah cun minung pakhat khat zong Khrihfabu zong si ah Pathian zong si ah kan bochan lai kan ti si ahcun risk lak ve ding khan kan i ready hau. Thinlung dihlak in Bawipa ai bochan lomi cu kha bantuk hneksaknak risk ding taktak um tikah hnu lei ah kan kir ṭhan peng. Kanmah nun, kanmah ruah, kanmah khuaruahnak ah kan kir ṭhan zungzal. Cucaah cun kha risk na laknak hnga ding caah tiang i na lonh khawh lo si ahcun Bawipa kha nai bochan taktak lo ti kha tuzan lei ah hin i ruat ṭhan hna sawh ti ka duhmi si. Trust game timi hi Mirang an sermi timi ka duh taktak. Mah cucu CBCC leadership training kan tuah lio zongah 2017 lio ah an rak kan calhpi i kan hruaitu pawl hna nih. Mah cu zeidah a si ti si ahcun ṭhutdan cungah khan pakhat kha kaiter si. Ṭhutdan cungah khan pakhat kha kaiter si i a team member pawl a hawi le kom pawl nih khan a tang in khan kut in rak tlaih i rak hngah kha si. Cu ahcun a cung i ṭhutdan cungah a kaimi pa nih khan a hnu lei in khan hmailei si lo a hnu lei in khan tluk a hau. Kha tluk kha a team member pawl nih khan rak donh kha haumi kha si. Le cucaah cun cuka cuti cu game hmemi te kha a lo nain ṭih a nung ngai cu. Kan van tuah cio cimam hna i kan tlu ngam bak lo. Kan dir cio kan a ṭhut cun kan kai ko kan van dir nain kan hnu lei ah a kan domhtu kan kan a kan hngaktu hna zong kha mino hruaitu lawng te an si ko ti kha kan theih ko hna. An thazaang dihlak a kan tlaih lai ti zong kan theih ko hna. Na na pin khan van tluk taktak cu a har taktak khi si cu. Kan tlu ngam bak lo. A cheu cu tin ka van tlu la a van ti la a van tluk tak tikah khan paluk ti an mer le an kut hna an khin an van kan samh ṭhan. Hei chim ka duhmi cu Bawipa bochan taktak nak ah hin thinlung dihlak he bochannak ah cun kha bantuk nangmah nih na sining in na phak khawh lo tiang kanmah nih kan ruah khawh lo tiang kan sining nih a tlinh khawh lo tiang khakha tiang i kan kal ve taktak kha Bawipa bochan taktak cu si ti kha hika hin kan van chim ka duhmi ka si. Moses nih Israel mi hna a chuahpi hna lioah Egypt ram i a chuahpi hna lioah hin Moses nih ka tling lo ti ai hngalh tuk cu. Pathian sinah voi tampi ai thup cu. Sinain Bawipa nih kan umpi ko lai a ti hna. Moses nih a kalpi hna mi kha khakha Pathian ai bochan taktak nak cu si. Kai chuah sual lai ti Moses nih a thinphang tuk ve te. Million 2 hrawng a kalpi hna ti cu maw chuahpi mi hna kha an tam taktak cu. Israel mi he ai lung ai rual lo taktak mi khi an si ve. Laimi bantuk an si ve ro dah ka ti. Nikum kha Israel ka va kal ve cim me ka va hmuh hna tikah cun mu. Sihmanhsehlaw bochan nih Pathian bochannak in he took the risk ka ti lai cu. Mah kha kha Pathian bochan taktak cu si. Cu tikah Bawipa nih lam a hruai taktak. These ram ah ramcar chungah hin rawl zei bantuk an ei lai. Million 2 lam hruai cu a har taktak mi khi si cu. Cinthlaknak zong um ti lomi, vawlei zong um ti lomi, nifatin khi zeidah kan ei hnga? US ah hin hi tluk rian ṭha kan ṭuan ko na hin dakaw nifatin rawl einak ah cheu cu kan lungre thei tuk hi. Bill kong ah kan lungre thei tuk hi. Vawlei cungah a rum bikmi ram, rian a ṭha bikmi kan ṭuan ko na bu ah zeitluk in dah kan lungre hei thei rih mu? Moses a lungre theihnak hei tuak usih law a let thong khi si. Sihmanhsehlaw Moses nih Pathian kha a lungthin dihlak in ai bochan caah Pathian nih a fialmi lam ah khan risk a lak i Bawi Israel mi kha a hruai hna ti kha fiang tein kan hmuhmi cu si. Nihin ni ah zumtu nulepa hna Zumtu u le nau vialte hna, na nunnak ah hin Bawipa kai bochan na timi hi zeitiang dah nai bochan ti kha tuzan lei ah hin van challenge ṭhan i van sawm ṭhan hna kan duhmi hna cu si. Cang ruknak kal hna si law na lam na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai ti. Na kalnak lam kip ah a ti. Na kalnak lam cheukhat ah a ti lo. A lam kip ah a ti i cu lam kip ah cun Bawipa kha hngal law amah nih na lam kha tluanter lai ti. Hngalh law timi Mirang holh cun know tiah Mirang Bible ca nih tampi nih a leh i hika hi know timi cu hngalh sawsawh khi theih sawsawh khi si lo. Tahchunhnak ah nihin ni ah hin meeting kan ra i CBCC hna ai tong kami tampi kan um. Cun cheukhat cu ai tong bal ca pah cangmi kan um. Kan i thei maw ti khan kan i thei pahmi kha lo. Sinain kan i hngal taktak maw ti khan cun kan min hna kha kan i hngal ti lo cu mu. Kan Khrihfabu hna kan van i hngal ti lo. Mah kha theih sawsawh kha a si i sinain hika hin cun Bawipa kha hngal law a ti. No ti cu na thinlung dihlak in hngal law tinak a si. Fawinak cun na thluak lawng si lo hngal law tiah timi cu na lamkalnak kip ah hngalh timi cu Bawipa dawt kha a si. Bawipa dawt kha amah hngalh taktak cu si. Theih lawng si lo, cu lawng si lo thluak nih hngalh sawsawh lawng si loin amah dawt kha Bawipa hngalh cu a si ti kha chim ka duhmi si. Bawipa dawt cu fim a si. Bawipa dawt cu thlarau fim si. Bawipa a daw lomi nih thlarau fimnak kan kawl lai ti zeitik hmanh ah kan hmu kho bal lo. Hmuh khawh a si lo ti kha tuzan ni zong ah chim ka duhmi a si. Cucaah cun ka hin Bawipa dawt cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa kan dawt si ahcun Bawipa nih kan nun kha a kan uk awk si. Bawipa kan dawt tak si cu kan nun kha amah nih a kan chimh awk si. Kanmah kan duh ning in nun kha a ngah lo. Nangmah duhnak nu na nun peng rih ko i Bawipa ka daw na ti si ahcun amah lam ah ai hlengmi na si ti kha tuzan le khan Pathian bia nih fiannak rak kan pe hram ko seh. Tahchunhnak ah hika hin ka kawipa i a nupi Mercy he nau pawi lio te kha a si i nan van hmuh lai i nau a pawimi kha tahchunhnak la ka duh i nau a pawimi nu nih cun a chungah fa kha nau kha a dawt caah a zei a tuahmi poah ai ralring cang cu. Zei a tuahnak a kalnak ko zongah hin ai ralring lai. Zei ruangah a chung ummi a nau kha a dawt caah a si. Nihin ni chan ah hin a chim ka duhmi cu zumtu hna cu kan chungah Thiang Thlarau nungmi si caah kha Thiang Thlarau na kan duhnak kha zeihmanh rel lo in duh paoh i nun cu Pathian ka daw ti kan chim cu lih bak a si ti kha tuzan lei zongah hin hika hin i ruat ṭhan hna sula tiah sawm ṭhan kan duhmi hna cu si. Jesuh nih Pa Pathian a dawt cu zeitindah ti kei nih cun ka Pa ka dawt i ka Pa nih a ka dawt ve ti. Cucaah a pa a dawt caah a pa a tuahtermi vialte kha Jesuh nih pakhat hmanh el lo tein a tuah dih. Zeitluk a harmi vailamtah a donghnak cung zongah Gethsemane dum zongah thla a cam, a celh ve lo, a ṭih tuk ko nain Pathian a dawt tuk caah Pathian nih a fialmi, Pathian nih a tuahtermi cu a tuah ṭhiamṭhiam ti kha kan hmuhmi kha si. Mah cucu Pathian dawt timi cu a si. Nihin ni an chim ka duhmi cu khakha caang hnih chungah khan kanmah kan duhnak le Bawipa duhnak ai kalhnak ah Bawipa duhnak ai thim kho rih lomi cu thlarau fimnak kan hmu rih lo ti kha hikan fiang tein chim ka duhmi kha si. Cun caang sarihnak ah mah mithmuh ah a fimmi va si hlah, Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak vialte kha mertak hna a ti. Mah mithmuh ah fimmi va si hlah a ti. Bawipa hmai ah ka tling lo, Bawipa hmai ah zeihmanh ka si lo ti i theih hi toidornak vialte a hramthawknak si. Mah mithmuh ah a fimmi nih Bawipa hmai a toidor khawh a si bal lo. Johan thawngṭha dal kuanak caang 40 le caang khatnak a timi cu Jesuh nih a timi hna Farasi hna timi hna cu Farasi mi hna cu ka ding ko I am righteous timi kha an tlaih zungzal i kha lawng te kha an tlaih peng caah Jesuh nih a timi hna cu vawlei cungah vanchia bik nan si a ti. Mitcaw pa kha a damter i anmah timi hna cu mitcaw nan si a ti hna. Nanmah tu hi mitcaw nan si ti. A fawinak in cun ka ding ko tiah ai ruat pengmi, ka fim cem tiah ai ruat pengmi cu Jesuh mit ah Pathian mit ah cun mitcaw kan si ti kha fiang tein chim ka duhmi kha si. La cucaah cun ka mitcaw Bawipa hmai ah thlarau lam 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 thlarau nun lam ah hin mitcaw bantuk si ca Bawipa hruai ka herh peng ko timi nih hin Bawipa hmai ah toidor loin um khawh a si lo ti kha ka zong ah cathiang ah kan hmuhmi kha a si. Le cucaah cun Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak mertak a van ti rih. Bawipa ṭih timi hi phungthluk bia dal khatnak cang si lio kan timi cu hngalhnak hramthawknak bak a si ti. Zeizong vialte hngalhnak vialte fimnak vialte a hramthawknak a si ti. Hika zawn ah hin Bawipa a ṭihmi nih cun ṭhatlonak kha mertak bak a hau. Bawipa a ṭihmi nih cun ṭhatlonak hi kan mertak hau. Ṭhatlonak timi te hi ka hin tlawmpal te van chim van fianh ka duh i ṭhatlonak a ti tikah hin a nem tuk tiah ka ruah hi ka hin Bible caan hin phungtluk bia cu fimnak ca si caah ṭhatlonak tiah a ti. Cu tu chan holh in kan chim si ahcun ṭhatlonak lawng si loin sualnak kha kan mertak hau. Sualnak kha si. Ṭhatlonak timi vialte cu phungtluk bia na ṭhatlonak timi vialte khi khattelei kan zoh si ahcun sualnak an si. Sualnak hi kan mertak a hau, mah kha Bawipa ṭih si ti kha chim ka duhmi si. Kha sualnak kan ti tikah kan lungthin in kan sual lai minung cu kan lungthin kan sualnak mertak hau. Kan mit in kan hna in kan ka in kan chimmi sualnak mertak hau. Kan tuahsernak in kan tuahmi sualnak mertak bak a hau. Mah kha Bawipa ṭih a si ti zong kha hika hin Cathiang chungah kan hmuhmi kha a si. Cu ti a tuahmi hna caah cun hika in a van kan kamh ṭhanmi cu na taksa caah damnak a si lai i na ruh caah sii a si lai a ti. Na ruh caah sii a si lai i na taksa caah damnak a si lai ti kha Bawipa nih a kan chimhmi kha a si. Cucu cu fimnak timi Cathiang nih a kan chimh lengmangmi cu a si. Van lan hna usih law pakuan ah van ti rihmi cu fimnak lakah a biapi ngaimi pakhat cu Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik i na upat hna lai ti na upat hna lai ti. Hi zong hi Pathian nih a kan chim bantukin nihin ni caan zong ah hin fimnak tampi nih kan bau cang tiah ka ruah. A hleice in nulepa cu kan zoh hna tikah hi kan cun mino cu nanmah sinah nun cawn ding tam tuk kan nei. US ah hin mino tampi Mino tampi college kan kai lio kan harsa ngai kan ti i caan tampi ahcun khi Pathian sinah kan chawva in thilra chi kan pek kan i harh ngai. Sinain US ah ka zoh ve hna tikah US mino vialte chungah mino tampi college kan har kan har ko kan ti kan pe kho lo kan ti nain college kan van dih i mino tam minung tampi rian ṭha ṭha kan ṭuan lahkhah ṭha ṭha kan hmu i cheu hra cheu kan pek a hngalh hrim kan hngal ti lo. Thawhlawm pek zong kan duh ti lo, biakinn rat zong kan duh ti lo. Cu bantuk cu mihrut bak kan si ti kha fiang tein chim ka duh. Kan har tuk lio caan vial ah thla cam i Bawipa kan duhmi ha le Bawipa na thluachuah kan pekmi kan sining van ṭhat dik poah ah cheuhra che ka pek lai poah Khrihfabu an hmannak ah ci he ti i tuaktan i mah na duh ning si lo poah pek duh ti lo. Mah bantuk hi mino US ah kan tampi sual lai ti hi ka phang ngaingai. Cucaah cun fawinak in cun hi bantuk pek hi tahchunhnak la ka duhmi cu pek ding si ruangah pek si loin lawmhnak he pek tu kha Bawipa nih a kan fialmi cu si. Thangṭhatnak he pek kha fim cu si. Bawipa kha lunglawmhnak he thangṭhatnak he na chaw na va na pek tikah nangmah nai lawm lai i Bawipa zong ai lawm ve tikah Bawipa nih cu chung cu fimnak tampi an pek chih lai. Na rianṭuannak kongah lungretheihnak tampi na neih zongah Bawipa nih kha na peknak te chung kan tam tuk thluachuah an pek khawh, fimnak tam tuk an pek khawh ti kha chim ka duhmi si. Pathian cu a ṭhat tuk caah hin zeidang tampi kan zuh khawh lo hmanh ah kan chawva te hmanh in kan thangṭhat hmanh ah khin dakaw nun tampi a kan cawnpiak cu, fim tampi Bawipa nih a kan cawnpiak cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hika hin cu lawng si loin Bawipa kha na chawva na pek lawng si na upat na hmaizah peng lai ti kha hika hin Cathiang nih a kan fial ṭhanmi kha a si. Caang hleikhatnak ah rang nawn te ka van kal ko lai i ka fapa ti Bawipa chimhhrinnak cu zeirel lo an um hlah, an mawhchiatnak nih cun in nor hlah seh. Zeicahtiah pa nih a duhmi a fapa cu a chimhhrin bangin Bawipa nih a dawtmi hna kha a chimhhrin ve hna a ti. Nihin ni ah hin US ram chungah a hleice in ram thumnak um cangmi hna nih kan i har bikmi kan duh lo bikmi cu chimhhrin cawnpiak a si. Kan i fahsak bak, kan huam bak lo, kan ngai duh bak lo. Nu le pa zong nan thei dih ko lai, mino zong hi tampi kan si ko, kan si ko caah kan thei dih ko cang. Chimhhrin cawnpiak kan duh bak ti lo. Nizan ah kan thawngṭha chimtu nih a chimmi a ṭha tukmi cu Jesuh Khrih rak kir lainak he a nai pah cang ko rua tiah ka ruahnak cu zeidah si dawtnak vawlei cungah a tlawm chin lengmang cang ee ti a mui cang a ti. Cu lawng si loin tuzan lei zong ah van chim rih ka duhmi cu Jesuh Khrih ratnak a nai cang ko rua ti keimah zong ka ruah ve nak cu nihin ni ah hin zumtu lila a simi Pathian nih thisen ka tlanh ko tiah he chet tiah Bawipa ka ṭha na ṭha tuk a timi lila nih Bawipa chimhhrin cawnpiaknak zeihmanh kan rel ti lo. Cucaah cun nihin ni ah vawlei hi a muihnak si ti zong ka chim ka duh. Cucaah cun Khrihfabu zong innchungkhar pumpak nunnak zongah Bawipa nih a kan cawnpiakmi zeidah a si timi a kawl pengmi cu thluachuak hmumi kan si zungzal ko lai. Cuka chungah cun Bawipa nih a thuhmi fimnak zong kha um ti zong kha tuzan lei zongah hin a thar in van chim ṭhan ka duhmi kha si i Bawipa nih a dawtmi hna cu a chimhhrin ve hna ti caah nihin ni caan ah hin Bawipa dawt cu Bawipa nih a kan chimhhrinmi a kan cawnpiakmi kha cohlan khawh kha fimnak a si. Kha cohlan duh kha fimnak vialte hramthawknak si i Bawipa ṭihzah le Bawipa bochannak a si ti zong kha nihin ni han van chim ṭhan ka duhmi cu si. Caang 33nak a tanglei a van chimmi zeidah a si ti ahcun fimnak cu ti a hmumi caah an lung ai lawm, hngalhthiamnak a ngeimi zong ai lawm ve ti. Cu lawng si lo chimnak cu a ṭhat tuk caah sui le ngun nakin chawva nakin lungvar man sungsung a tleu tleu vawlei nih duhmi vialte nak chan fimnak cu a ṭha deuh ee tiah Baibal ca a donghnak kan chim ṭhan. Nihin caan ah hin chim ka duhmi zeidah a si ti si ahcun fimnak kan thlau tuk cang timi te ka van kir ṭhan ka duh. Fimnak hi kan thlau bak cang. Atu na i kan van chimi cathiang nih a kan chimi vialte kha nihin ni ah hin vawlei mit i kan cuanh si ahcun kan i har bak la cu nihin ni ah hin rawl hak cu mi he rawl hak ngai si. Thlarau a no tukmi hna nih hi pawl he kan nun khawh si lo. A duh hrimhrim kan duh lo fawinak chim si ahcun rawl hak bak si. Hi kan vawlei nih hin fimnak a ti i ngunnak an ṭha deuh a tliumi ṭha deuh a ti lengmang i nihin ni ah hin kan vawlei zeidah kan lawh cang ti si ahcun kan pawngkam kan zoh tikah a hleice mino hna ca zongah upa hna ca zongah a si pah ve cang ka ruah ti ka ruah. Ya ti cun social media he upa zong kan hmang ngai cang i kan hngalh lo kan lakah khin nun tam tuk kan cawng cang i Bawipa nih a kan duhpiak lomi ruahnak nunnak. Nihin ni ah kan pawngkam vawlei hi a hleice in US ram hi kan zoh tikah cun zeidah si ti si ahcun hrut ngai in a nungmi paoh kha an thangṭhat tuk cang hna nihin ni caan ah hin. Nu le pa nih cun tampi cun an thei lai lo, thei lo a thei zong um lai nain TikTok, Instagram ti hna khi khi duh paoh i a nungmi Bible ca nih mihrut a timi bak khi dawk ah hehchet ti an hlorh cang hna cu. Makha mino hna hna le kan fale hna nih ngakchia hna nih an uar tuk i khalawng te kha an zoh cang i kha lawng te kha an cawn cang cu. An nun a cawn lawng si lo, an thinlung tam tuk an i cawn ti khi nihin ni zongah chim ṭhan ka duh. Mah kha Bible nih hruh a timi kha nihin ni ah kan vawlei nih heh chat tiah kan smartphone le kan thinlung hmunhma a la bikmi hin ni fatin te hi heh chat tiah thangṭhat a pek cang hna. Cu nun ah kan um cang. La cucaah cun fimnak he kan thlau tuk cang ti kha hi kan fiang te chim ka duhmi si. La cucaah cun hika hin fimnak timi hi a tleumi a man sungmi nih vawlei nih a tahmi fimnak kha Bawipa nih a kan chimmi fimnak si lo. Bawipa nih a kan chim taktakmi fimnak cu khakha vawlei nih a sunlawi ngami lungvar bantuk hehchet ti an kawl i kha lung man sungah cun ral zong an doh that zong an that men lai i a fir zong an fir men lai. Kha fimnak ca thangṭhatnak kha ding ca an kawl men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan chimhmi fimnak cu khakha lenglei ah hmuh khawhmi, lenglei a tleu ngai, ai dawh ngaimi, a sunglawi ngaimi fimnak si loin chunglei ah ummi, chunglei ah Bawipa nih a kan pekmi, chunglei ah amah bochannak, amah ṭihzah hmaizahnak in amah thangṭhatnak kha hika hin vawlei nih a hmuh khawh ti lomi fimnak a si ti kha tuzan lei zong an cathiang chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Caang 20 le caang khatnak in caang 20 le caang hnihnak a hun ti rihmi ka duh tukmi cu ka fapa fimnak ṭha le ruahthiamnak cu i ken hlah. Na mit hmuhnak chungah liamter hna hlah. Annih cu na thlarau caah nunnak an si lai i na hngawng caah ṭapnak an si lai ti. Ka duh tukmi cu na thlarau caah nunnak a si lai a ti. Na thlarau caah nunnak a si lai ti. Nihin ni caan ah hin nunnak thar a kan pe khotu, thlarau nunnak thar a kan pe khotu cu Jesuh Khrih thawng lawnglawng an si. Jesuh Khrih zumhnak le Jesuh Khrih vailamtah thawng lawnglawng in nihin ni ah thlarau nunnak pe kho si. Hi phungthluk bia hi minung mit in kan rel sual i Solomon bantuk kan rel i kanmah thangṭhatnak le kanmah fimnak in kan rel sual i kan lak sual si ahcun Jesuh Khrih kha kan tlolh bak lai caah zeidah kan tlolh lai ti si hika caang 20 le caang hnihnak timi thlarau nunnak laksawng kha a ning piin kan tlolh dih lai. Cucaah cu hi vialte lakah a biapi bikmi cu thlarau nunnak pek vemi kan si kha nihin ni ah hin a biapi cemmi cu si. Cu thlarau nunnak cu Jesuh Khrih thawng lawnglawng hmuh si i Jesuh Khrih chungah a nungmi lawnglawng nih hmuh khawhmi a si ti kha hikan tuzan lei zongah hin fiang tein kan dihlak caah van chim ṭhan ka duhmi cu si. Nihin ni caan ah hin hi vawlei nih hi thlarau fimnak Cathiang nih a kan pekmi hi ai nunpi takmi caah cun a har taktak to si cu. Tahchunhnak ah college campus hna ah hi pawl hi ai nunpi takmi cu nihin ni ah vawlei le nehsawh kan si cang. Tahchunhnak ah tunai ka chim bantukin a hrutmi kha hruh nun kha hehchet tiah hlorh cangmi le thangṭhat cangmi vawlei ah hin kha bantuk a nung vemi cu rianṭuannak si ah sianginn kainak si ah nifatin kan tlonlennak zatlang nun zong si ah hin minung tampi nih cun zeihmanh rel si ti lo. Presidency election khi zoh hna usih law tahchunhnak ah maw nihin ni chan a ral ṭha deuhmi le a timi mi paoh kha hi ka lei zong si ah ka lei zong si ah khan hlorh thluahmah si cang cu. US ram i cozah kan i hruai ning hrimhrim in zoh hna usih law zeitluk in dah hi Pathian nih a kan pekmi fimnak an thlau cang ti hi hmuh khawh tuk a si cang. An nun kan i cawn lo ding kha biapi tuk tiah ka ruah. Cucaah cun nihin ni zongah hin makha tahchunhnak ka lakmi si. Nifatin kan nunnak zongah hin kanmah Khrihfa zumtu vialte hna zong nih khakha lenglei hmuhmi nunnak si loin chunglei taktakmi vawlei nih zeihmanh a rel ti lo a nehsawhmi nunnak hi fek tein i tlaih hna usih. Fek tein tlaih hna usih. Mah cu nihin ni vawlei nih a herh cangmi cu si. Nihin ni ah cu Khrihfabu nih kan herh cangmi si, innchungkhar ah kan herh bikmi a si ti zong kha tuzan lei ah hin nan sin zongah van chim van phuan ṭhan ka duhmi ka si. Korin kuat khatnak dal khatnak caang 20 le caang linak ah a timi cu zeitindah kan ti ti si ahcun sihmanhsehlaw Pathian nih a kawhmi hna caah cun Judah mi an si zongah Gentile mi an si zongah cu bia cu Khrih kha a si i Khrih cu Pathian hmual le Pathian fimnak kha a si. Cathiang kan relmi Bawipa na thluachuahnak kan pek piak ko seh. A cunglei dawh a van timi cu kha fimnak cu Khrih cu a si. Judah mi hna zong nih Greek mi hna zong nih tluknak ah an hman i mihrut bia an hman a ti zeihmanh an rel ti lo ti nihin ni ah kha Pathian bia kha a cang thluahmah cang i cucaah cun kha vawlei ah fimmi le vawlei sinak lenglei ah fimmi sinak in Khrih ai tlaih taktakmi Pathian fimnak taktak a simi Khrih kha nihin ni ah i tlaih hna usih law nun ṭhang hna usih nun cawng ve hna usih ti kha chim ka duh. Kha kha khan Bawipa nih tampi a kan hneksak lai. Bawipa nih tampi challenge a kan pek lai. Abraham zong siah Moses zong siah zumhnak an kal tikah Bawipa nih nikhat na hnih ah hruaitu ṭha pe hna lo cu. Zumhnak karhlannak chungah hin duhsah tein Bawipa nih nun a chimh thluahmah hna, nun a chimh thluahmah hna. Cu chungah cun caan tampi an sung ve, caan tampi cu an tling lo. Sinain fek tein an tlaih caah Bawipa kha an thinlung dihlak in an i bochan caah Moses cu Egypt ram in a chuak, a chuahpi hna. Abraham cu hika na umnak vawlei hi, na umnak ram hi siasal khat cang caah chuak a ti a chuak bak ve. An chuah cang bantukin an nunnak a dih dong tiang kha Pathian bochan awk tlak ding fek tein a tlaih i kha Pathian nih a pekmi hna fimnak in lam an nun an nung i a dongh tiang an nunnak a dih dongh tiang hi an nung ti kha tuzan lei ah hin an nunnak zong kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun sika hin hika a rami nulepa zong si hna seh, cu lawng si loin CBCSA Youth EC meeting ah a rak kaimi hruaitu vialte hna zong hi kan vawlei ah hin hruaitu ca zongah a hleice in a biapi tukmi cu hi vawlei nih fimnak in a ṭhang cuahmahmi, hi vawlei nih a fim ngai timi thangṭhatnak nak cha in Pathian nih a kan pek taktakmi fimnak hi fek tein i tlaih hna usih. Hi fimnak hi Khrih chungah ummi lawnglawng hi fek tein i tlaih ko hna usih law, aupi ko hna usih law, i nunpi ko hna usih. Khakha kan i nunpi taktak si ahcun nihin ni ah hin USA Laimi caah siseh, ramkip in ummi Laimi vialte caah siseh, rianṭuan ding tampi kan i tim hi. Rianṭuan ding tampi kan i chiah hi. Cu rianṭuannak chungah cun kanmah fimnak, kanmah ṭhawnnak i bochan loin Pathian tu kha fek tein i bochan hna usih law, cu Pathian fimnak Khrih cu i tlaih zungzal ko hna usih law, Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti kha tuzan lei ah nan dihlak caah, kan dihlak caah chim ka duhmi cu si i kan biakmi kan Pathian nih kan dihlak caah Khrih chungah ummi fimnak kan hmuhnak hnga ding caah thlua rak kan chuahpiak hram ko seh. Tuzan lei a salpa hmangin thawngṭha kan i hrawmhmi Pathian cu fimnak a si. Pathian bochan biapi tuhna a kan chimhmi pumpak kan nunnak cio Bawipa nih thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Mino kan director hi mino nih kan bochan takmi si. Kan nu le kan pa nih cun GST nan uar tuk le mino pawl nih cun kan GST kan auh ve mi si. Kan i lawm tuk e. Tuzan le thawngṭha kan a kan chimhmi hi kan nunnak kan chungkhar pumpak cio ca zongah Bawipa nih thlaw chuah timi te kha van chim ta ka van duh. Le ka hin lunglawmhnak pakhat te le thawngthanhnak pakhat te kan van ngei ta la. Kan lunglawmhnak cu mino tangmi vialte kum dang ahcun meeting a dih bak hin tlun dih si. Sihmanhsehlaw tutan cu a zei si poah Khrihfabu sunglawi tuah kan don caah tiah tuan tein thawng kan thenh hna i mino tampi na kan tam piakmi cung kan i lawm i tuzan lei vanlawng tlung dingmi siseh motor kir dingmi vialte Bawipa tu lam in hruai hna seh law hmaikum ah damte kan i tong ṭhan te hin la. Cun cu lawng si loin mino vialte kha zaangfah tein pumh dih bang kan tan piak u law vei ah CEBC cu hmanthlak an uar tuk ti si vei ah hman kan i thla tan hna lai Khrihfabu phur ding, Facebook phur ding, hman dawh tan kan i thla hna timi te kha van chim ta ka van duh. Le cun vei ah sia thleng nih pahnih le minute hleng ah tiang phan ngah ko ti le tu sermon pahnih nak ka van pe la ka ti le ka hin vei ah Khrihfa le bu hruai ding kan van an van dir cang caah ka van pe ti dir lo e. Pathian a duh a fimmi cu nawl an ngai i Pathian a duh a fimmi cu Bawipa duhnak kha an hngal ti ka si i nihin ni ah Bawipa a ṭihzahmi, Bawipa a sawmmi, Bawipa a bochanmi zumtu zungzal ko usih ti kha thar tein thazaang pek le sawm zong ka van i duh hna. Atu cu a dir khomi sin kan dir hna lai i ka hin Pathian hla Khrihfa labu sunglawi takmi hla zong a ṭhami 68 kha ka hin hruaitu nan van kan hruai lai kan hlasaknak caan kan hmang hna la. Thank. Bawipa Thlarau Thianghlim he thukpi in pawlkomhnak ngeitu nan dihlak cungah le CBCUSA mino Khrihfabu kip chungah khua a sa i a ṭhu tomi mino dihlak cungah siseh, live in Bawipa kan thangṭhatpitu nan dihlak cungah siseh, CBC Khrihfabu innchungkhar dihlak cungah a dong ti lomi kan Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak le fimchimhnak cu atu le zungzal dong lo hmun caam cing ko seh.